Etuntu bete. Yamakota kutia kwa etuntu bo barangeti. Etuntu bore. Etuntu bore. Ko taraja. Diga kotora yuko sengu bamale nyomba. Omuda. Enguba mole nyomba tutaraja. Toango kende tora yuko sengu chatoni. Ero. Enguba. Dakika moja. Keita. Ndokuya nedi tua nego nedi tua gani. Nyamoko tua kanya tuntu bore. Ya. Okay. Enguba ikora chaka. Tumanye na ntoi kire nyomba. Koromo kwa nuru. Haya, bobe. Yo aye. Enguba cultural dancers are dancers who are part of this house, and they do present cultural dancing from the Abagusi community. We are talking about the Abagusi people. Enguba will be led by Umogako Yomukuru Kubuna to open us this evening. Well, DJ. Amaigana kama ngina. Kare subaya atire paka bonero. Karibu. Iga furaisi. Como llega baito chakire. Baito lero mogoko kendiga torende. Wangira ni yata munare. Wangira ni yata munare. Twatira ni chabure. Abaga ni baito muyamare lero mogoko lero mogoko gakia wangira. Utare wasoka isikaye liliate ekogera baya batire nyumba Nako utare ekogera baya batire nyumba Tendere no mogoko Ewa ito konoje no mogoko Ageni utire seito la bagani batire seito Ingito koba Ingito koba bagera maiga Okora Nairobi Como sigo por América, pues quiere aporte, care Kisumu, pues quiere aporte en Nairobi, pues quiere babarata en la tauri, allá se logata, paito sacaba la manete, amante que era mame que teme, agate na gaiga que un año, amante que era naro pureis, ande que la mire, paito un año ya y todo ni era mesete, paito la gata de Victoria, paito la gata de Victoria. Tore no mogoko ba minto. Tore no mogoko ba minto. Tore no mogoko ba minto. Bagani batire seito. Bagani batire seito. Lingito koba. Lingito koba. Lingito koba. Bagera maiga. Paga egino mwana. Paito me llega. Dice mago enguilla y quiera dire. Moche moche te la Habana. Paga cabaito te la Habana. Irinde bamele que musiga ito para cada hombre amo na bagina afuezi ito ngamie que no tire seito era que no tire seito ni to koba bagera maiga irinde cuando ve que no hay que sumar ya pues quiere estar ni está boso voy a que on allá hacer como la ayuda por ella yo me estaba aquí Africa en Cuba tiene como aquí vuelve me llega a decir otra se manera y bueno tú hagas I'm crazy, no tenga mi yere, asombrada, saca y cántate, a caragama manera, no me llame, esto llamo nadie, y digo,
I'm crazy, gonna say I'm over. I'm hanging out, no check on me, I'm gonna. I'm hanging here, I'm gonna. You're gonna take it out to a man, and he may come back here. Say, Bruno, Wana. They're gonna take it there, oh, Mohammed, may come back here. Say, Bruno, Wana. Say, oh, I'm say, Bruno, Wana. Say, Pagando karibu wote mora tawa mbeti yo mbeti say abagata baito baimocha wote matene nire mare mare era wote no mabako I'm crazy wote no morabu wote bami tonga no mabako Thank you. Thank you. Bueno, we want to start officially. Erane tarikia yamo. Tuaikire engakie 2025. Nego so asitogo tuara enkwano yeke busi. Kera Jumamosi entanga yekero nebiro y'umutienyi bunabona. Pero nguchaka tuli tutaratebe kitoko kwanira ntwanje tego sabengoro tigansa bo mugaka nyamoko Samson romo kunde kan achaturai asama saba menye asengoro irize to kwa to chake kwege kase nkwano yeno go yitu yumunu abagende bali kumutanya gocha twabatebina ewe nkamore wakanyamo akungo bari gotenera haya tukumbe byoge haya tate ngoro uro Kiabuya Onyambo kuri gokonga kuri chamuga ko genda gukwa ni nyere koboko kwaona isese byao yaikira kigorebe kyobo ni wamo gusiza kawa aikaraste akaramu anya gitinge tunawe kigukira asikingira tutangane kono tuwaikira kuro tuteme nobo
y'omugusi tokonye worokereri arenta abange begera omonogo ngoro iwa chinsorori cheito ebebo sukuru ekisukuru ebebo nomugagate ebire ebebo asi kisokoro ne kisokorori biyamono ege ikareke nege gutonyori ase tokoru no mogusi na ase togoki ya totonga twemoreka chingigekero ne chingako chito ngaitwarure ngaitore twarigere nebi bigokorekana twabibekana twarigichimbebe ngangayere ngaimbwenerete koba ase tokonyara gokonya twateba tosoke siko pamura tokonye bagaka bangina kwanenge giachire na ndochi twagikerie bitaka nei twagokere biganei ikenege ikarukia manyekanire ensengima kiogotere nawo gukwana umanyekanite igorigere ikorwa ensengima ikatote bensengima nense asenge njobi yebiro mokya mangana byacha nontomwa igokorekana andonsi asense igona toba namba bere toko gaya naga use toko ere naga igotoroche kaine asa tambe mono kitogo ikaransa kerenga kibuna bono konya toringa nerimo yeri tukerio twaka mbere igoroyo yege sakugete clan abantu gete nyumba gete twaye kwanira twaye manya paka ime kuna rero kokwana turaba mwera aba mware ntomanya ngakibagachite umugano nabore umwaswegeka ko amagana arinde namako kuna bale kumbe nabale ngekuruka kumbe mwana kumbe nabayare kuruka indo tokonya para bigo koleka nabona kumbe kale byatage ndokwanero umugake kana amate yaye nera edotebiere ni morengi ekiagera we want to immortalize such people in our community in leadership and in an advert of an artist who left a big thing onkora mente ke nyamole na sengenjo ya bali batolikereti baibona ntwe bajeti mono kibagerete terende na nyatali kero kintu korenge mwanyi buri yatora achaka kwero nkwe inyo litole mibayeno ni mirabaro yo mugusi pero ntwa bwato yomo usebere noyo kojereta na to teri etopic yeitaka karietangara kama unogo tuli ate byo motuli ningo tutaracho bachi na yande toteba tosema Swenye tiriri koya maru. Mwe kinate. Iswenye tiriri koya maru. Undus iswenye ni Montori montori tinda iko sawa tena mwaka iswenye ni ana bibi isa jarinde iko litabwati akuno omwa litabwati mochi na isa litabwati mochi ndiye abwate lieta iko to kali iswenye na iswenye ndiko tena to ende koyaki tende koya maru nabwata sako yeyekera nabwate mugisangyo mongino ya yekire atalirende nkoruri nkorenchera ande likobo abatagi kuoro ndinya ntoigwana ine iswenye
tiriko ya maru abu mwaiguzi aya ekinkorangeri mogako yakwanere rero kerato mentera asi swenye timaite seri swenye rikarai digo tokie korwani ekero korangeri mogaka makini atokwanere karibu gono gukukaribisha iswenye yetago maswenye ramanya ile itoronya kenogo ngaingochia mumura nguru alibeke naigo yorobe itororo kenogo ngaingochi mumura nguru mumura isense alibeke naigo yorobe makini utara irane tenena rende wata tebia edingo asetogo igeke usieke Ite marita muito makidi o mauti bogali bali ogekara yandi nyakoba tebia itonga no kaya ngai tororo nyakenogo ngai woti momurali liche alibeke na ilgo yororobe ogato bina kara yaro komonto ngamonot inyombe ngai ngaliswe nero itana tororo nyakenogo iliyoko nyoro muise ko acha akire ko nyakurara isikuga kwara mna ko tekofeka ngugo tekomoro bya kungwa Kose muama ni nena hivi. Mama tiena hivi. Obe kwenda hivi kwa gororoba ukaransa nyumba obaba. Ona baba ko ba ko kusiba mara ko ba ko kukwana kubora ne ba rengenga nalimo. Babura ni ngaki ngaki mu chunya baba. Akimuche abu ubina. Na yo musika na ro tabe nyumba ubu. Mwasiru ko wakati patali ko ngaki. Obere ne kinogo mono ayiba nongo chimurunguru ali diche ali metenaigo dikoreki yo nakie ko wado no moko rama ngana ja kinya kusinya konya kusinya moko ja koja kwana muliko nyangeli liyo na koko bekena diaro ali akara kidiaro yo wino waisana kitu ko chone kuya kebeke bija yate yawo kungeli tiri kungeli igato gwata ko mwezi kukuya kitago hapara kabe tuenda mwana kwa nani wajibara okara kibora abasma bakore ngeke tagwan obe tuenda kena ena hiyo tari wa kubiranya ya wa kwekera ikiranya na hiyo isabantu tiga ya wa kwekera makekera ikiranya ena hiyo isa mwerere obe kirwena hiyo worora bire tari bwe kora ile rero isa bantu namo terera tari amotare tamote keli bikunda ko teranga buate buya ngo saro oso saro iwe ade ngotere kuita kutara ikaranza tara wakira ngobi enaigo tegerera nga aba gusimba nari teko tena koreki ira banalete enaigo ikoirubogeka ekero engombe yabe irigiti abwire buya abaga kankurusi banya nonda amanyinga makega rusi wasigetiga makega babuka na minto ba kero twakorokena ali sego kunwa no enai mbuyane lakini tomekana buya
tenena iko buno tenena ingari iko tori go suka na ye tenena iko okong tenena iko na bwana tali topiki ena igo ekero abagaka bare korasa chiombe bahari amanyinga ekegusike bare guchirondora ekero abeire agotirige mori atiro kogonga bona ikiregati akuna gutira kero kenda kiasali ndagira ono nkorosi bare agansara agasinini na kwa kena igo abekire gasibire ange no mugaka ari onye kunia oire na igo bugeka tacho kuno mukio yo kugenda bubeta igo ena igo naka sara kali kale korondole ng'ombe gakoyera sara kiri gakoira ngakunomoki okoire na igo bugika ekero abagusi bale koba bako ererana n'abantu baminta mbalenge experts balenge bakorondora kuko iru balenge bachikorondora chombechi omugusi omanya kubugyo omoro mbatagetenga aya mwisho tata twairu chombe nenda arega tobole ndiyo bochikorasa oire na igo bugeko kuna asa manyinga oite tonyore nyamaturi ebengo boss nena igobogeka kerego chi special bona gato kente modern way asebina nali bago changa uyu karu muntu nyame unyambane no muibi ye ere twamugeka kirali ego ikota ngaki tulikomotera ntwale korora tikegente tekumubeka tubeti tokendango oire na igobogeka mochiko mukanya nyumba narakorera abutinza oyambana mai komi thank you ekinataka komenta ga kukenda ekerena iye korosi nena igo eria akwanerete eshe yena ige nena ige igo bipuye kai bona ukanya kwerengere kokwana kware na kora ena igo nensara eria korondora enke enyenye na baga kene ke ba bateba nga oire na igo bogeka igenchara ya bari bata gete na iri bogeka barai tegendo mo kiorio mo kokorenta amanyingari barosi amakuna nini bali babeke kinsa wana koira bogeka ya komokio monene ite korengaki ekwe banyore nyama bakoraki bari naende na yende bugeka neri nga ogwanchereri muna bonora atebe ngaki abantu nkoli kubara ari 10 koteba nyari bari kore iseito baza koligimereri ya ota koire na igo bugeka banyore batano aba barusi ko banyore batatu yarongoro ko yarenge ngaki na igo lakini somo mo bayeno mo baka kwana ena igo moise kago kunu ena igo isebantu siaba murambaka ento keria aki moise koria go twatwa obolito bosoe akanyeke boiko bomocherange igo abagaka moigwete ngaki na igo cheino achichigo kanya abaiseke babararire oyamana toiraneka twarakorire mubayeno bwerituko n'amasemi aye ntoigwana enigo abagaka bari batosemi gaki moko bang'ere eyemo yokana eyemo ibere isato oyamana bono gokwanera toro oboturi nobumwe abo boragori tinkomanya bunanje manyete boragori nabo moragori na yaro moturi bunanje manyete lakini tinkomanya mono tigango toraererwa inkio boturi oboturi ntobwa oboturi bwebyoma umuntu akoroga muturi byoma nanda ntobwa oboturi bwokumanya amang'ana oboturi number 1 bwarenga bwaliment okubwatani bakuri reconcile y'abantu baba cleanse wala baba restore okojana ngwaje toka machania ugakora yatagokorwa
abagaka barangiranye bakwana kwa bwatete umwana obandi kemokoro karega songo development turi gutigugo gwachete ko rutoro tanga ukanyora umwana obandi uri mate kwa muitiro kuru turi gutigugo kwanyorete kwa kweitiri abagaka nigo baro kolege ntukuruka no guturi bagutiera ase ibintu biri byarutwe nyenche kabiri bara gusimbire cya kibyariro umuntu so opportunity sezongo tura gutanga it is number 1 reconciliation, cleansing and restoration. Umuntu na rokora taringana kuikabara muri reconcile baro bamusibi baro bamuirani ocha asiyama that was opportunity number 1. Opportunity obumbara bibare ko bakora abagaka bamasikani elders abantu bari ngaba bani nabo barangete custodian boya amachiko ye tradition ekaro akire mamincha bon nabo bagocha bayikaranze babo ulikemani utale ko mata sawa kakabali kibunduki abaga abatenga umwana gakora tayiga usake kiyamanya tinga nchikabiri usene ngiti umera usene basubeti umera usenkende bakwana ekara bayikiriga wano batenga bono ekira handige kubwati ne neki usene mbuli yakoletu usene ngondi era letu usene tuani ko sandu roche bakora what we call cleansing ekara wa ko cleansing no ne yamata ya witanga bono na koraki na ba ile nikera aiseine kanza na uno gotri number 1 motuli bioma blacksmith abantu once piece babeta ile tadrimo kuliko kunga mabiria was a very special type of soil bibiria yale kome kuliko bagusimba bwate kioma geta bwate anything related no bogumuntu the universe in relation to the universe. Il y a façon qu'on va la cosmology ne e universe no bwa mate bwa one ne bono ba manyitina e karoli da be via ni ko kuma biri e karoli ko 20 ne ri ko ko tiaria dia batenga anti future bwat e ine ntiremo pa ro ko lebintu tari on the wings because of the interest of time. Tari ena ata person wo no na ro mo kaiga no bono ngorosi linga ko bono rosi linga no ko kabaya kura ri no bule yeso ko ngisi ko translate uti ekigusi mythology mything again na ni ngasa ko kete ko obo igenu ke ni mwali ke sa ko ko yuka ke ko wana izana bwetese esi eyi mwanya rabe eyi mwamutuli eyi mwamurioli ayigarbi pono bango babe ko monte karoli da belia yire okobe ko ma particularly monsters na le bwe ko kubwe saku kera afrilitimo dirende community na ye bweka ora trensara egotikorwa na ye bweka ora rosi ukombe bukolema mogo. It was not just another person. Mythology was so prominent. Yani ubwege nugete ntugete abana kupara gere ba ko kolege ntugete urna ruoro leli kiange kienge njomo mono ekara ya ikirigo bone kare sigi kare otegere bane ngone na yutura chinsa chikuwa ati ukobe hana muka ukobe hana mukungu toko manyane sana mnako ndakula nesi ikarabale na bakunga ali tira manu ogenda tora mukungu ogenda sigi mambi no basi kote kolemo oyo wachikotura na nabo ka wachikotura nsala ko sebitimu ka kola wasalia mwana bagenda segi away from force
no na basari nabo na bebwe kaine away from umuku na ande bakako kora fast kuikingate e condition ya ngabono nyandikane aro tura one round ye kuikekore ingate a lot of fasting akwe ngate kabisa kusire bilwanda kala ikera chara gere bobe aba isikunywa maru na ta kore gasinga maru must be away from all this luxury. Yeah. Ati ni retard ku luxury yonsi. Ama yetinga bona. Maybe you man kora switch kurwa. Ata tan fashion we ke kriensi abaka kama korana. Ahora nyanga yoro yaro tamata so onyese yitra. Ata tire binti. Elinde bitukuru nesegi. Elinde bire tobo bui. Away from the what? The wife. And cleanse by maybe kwenye bintu bike. Aba bijo. And na teba we kabwe koma nyane ingate. Kelio yako ko kanata. Na ndio kato keta na witamo ni witomo ntongo sibwa. Na kibo turibwa ta krakoli konsa. Konsa. Itanga la francia con los civios o cara el conseil ahí también que abe bien como el día ya otherwise ya es que tu le vio mo bikuru tu me gabo anda que bisirie abantu be community finally omuntu leo tukokora mangana o chikutura eito bokoma obu ali kurkunga keba o chikorosi omuntu o chikorosi ritimo omuntu o chikorosi sara omuntu o chikorosi na neme yego ko mona wono yole ko genda cross omo yuko go zara matem wala ko montaiga wa umira mona mono ga tali onde bwenzi uikoya korosi mo yibugo zara uikabe chisukuru cyakore cyamukwane ebire cyabiyakore kibiyamugwa ati gatuma kibire iri negative ebire cyabire ngakiri ibire negative yani chisipiri emeika yechizokoro emukwanira asi chindoto emo ebyuma achaka botu kutura ekero akorire ebintu biri abayali no mukungwa kasi kuna na wanda bayitego bakubonza itiri yani akanatire muri ate abatari yangene ndagere ndegete agenye bwenta asibi na tukwana kinyongo sa tukyuka ntiro na kula mana yo unduba tesi just sabe asengencho atopikie nani bwate ababusi akara ba korosi biume na ne korosi ba lenge asijita kaibe bo mu kubwate ba bwate njira ba menyete ba korosi ndagara yabo tali biume byo ko ba ko chukuna kutula ba bwate nyungunke no ba bwate nyungu ba le kuwere roche ubino nyamba nako nyeruke mbiru nero yale ko genda roche mahata yabo kuli amaji yale ewe kanyomba haya nyole nyonge nero ikorkwensio ensiongo yabe ko ensiongo ya kuli amaji yokunyu na ndero yabe kwengerwa endagara yabakaka iliye chekake ine gawa kanda ba kore ngoma rukocha ono wa maskani marua ile kulusi kwensiongo atawa onya tare ti ensiongo iliye kimago tawa ala ta gomo ga wa maskani abe ko nyongo ya rukunyense ensika ekara baga kabalo kukorera nigento na bono ensika ya renge enyongo ya maskani ona kara wajire onyo ko ya gikwala na ka roma na yo kola roma uchola turuka bu ekaburu kile kola sia maruma ka yo moga ekabundu kyo moga lakini kara abaga kabalo kukorera na eliyoba mamone eliyoba babu atenjira bare kwenga marugoso na boye taboye
chinyongo ikomena ibere ebinyongo biri byakabarire gesunari gweta obi ari kurunga ebito aina samara na bana aba hakaba di kona no kwere kriba renge yentikiaros ase para kurugera enyongeri ya kukunya karba papa sidi asokoru kuruba eliye de bale kuyekera ekikoro kwa kinyeni ya goki idange nange ni anja bwate bwate bitura ya yegetegane kino enyange ni matra ya bwate biaye bianga mato ebibwe kaina hias elitata tiri ya nyange enegeteka asoko nege nyamato ikina kigeteka enyange ni biaye bile pitra ram nyongo tinkina ngo to kwana ono jindu tikanara kwana oyo la wala ese moto ne amente na ka tinko amo tinko bia mato Bea mano. Yo anda de ko baboli na pensión de yeo akuana. Etabe kiriguya. Etare tirina masikani. Ubo ruere mbole bu are ko yeri. Ngaki bo koro. Na bakoro mbaka amire mbaka ruru mobini. Ba kurifa. Ngaki bo ruere bu are koro. Wari ko nyora na ne nyongo bwatira bwanyoi use bwatira bwakoreki bwanyoi abera abochoko sita kora ngaki bochoko ngaki oborwero bwari koro nyamukirindi uchagentira ekorasa kinyo oborwero bwari koro kungaki entira n'abantu aba oyo minta kwana bari kuburi gwanga tutogokora mangana aya bantu batanira bantu bakore mu makira bantu bakore igo bari korukunga barabi nagi bari koru abarabi nabo barenga bari bakworo kereli ingane kereli abeire ngakiri kobe kuria karangaki ya iganeri mwaro karibiria ndoko karira alisauti mugiranga sako kwatiki wendo paka bona ondiro abarimo weta kipara kiriki ari mukire mono mono kurigerelinse riro wandiro kororo nga ekamwama akia ekari kikoga ne kebubura riro egetarengere kuruku kebubura okorora nga obo mwama mbogole taki ndoro riro berio uri bari ukunya bagenda bajikosawa nakinataka komenta na nje na egento gikurukunga obotuli korange bwansere tubo machoge kyana abantu barukire mutuli bioma mutuli yomo obotuli obotali onde bwensi ore gokora igo bwarenge kinde abari batuli bioma bwari kwegera kurwa sabaisa abarenga batuli beki oboragori kuba kwegera kuru saba igwe biare koherera nigu to gocho egero nyare uji korosi kiabuneka biama wana ya muturi bioma ose muturi bioma wana renga ngungwa tote ringa ki eto bauti gati yo muturi no moragori niriye bono It was a main topic of the day. You want to react? We are about to enter the next. Just a comment. Musangib jaman egento nare kobori otambi ochori iri tuko ikiari into bwa kwanda boni no batuwato gente que están allí, que los guates van a bantumbare, y que se acudete, que a ver que lo que ya conoce, vi que con el mismo que te, la renga llegue tabu, y que coro que buku, que aguata moraba Levi, ¿cómo lo can aquí? Abarabi, aguabo,
igo no kwengata monyorete ngabuna gwate abango mondore kwa ndesegi kwikebe ngaigari ke kwengata oinyora abango tare kwengata no anibu kuyen kornete bete na David Daudi moroja mangana jeta kumubere igo Moses musanyo nebo kuboria na ngo kuboria akimocho muri iribaga osinendo zuri tuko osirituko bono kunyeriga kwa na mangana ajoka kiagara na mangana aramandi no batakuwa mitera bono Kuya mana so go tu obate. Obate no buya. Ngogera bore bintu byabo. Ekerecha. Ekerecha gesongo is spirit. Ekerecha na woke ko bekia, ose ekebe. Ige ko bwatinke kerecha ki. Ntoi wana ine. Ige karwata ene birechebi. Yo kwaro kuna you spirit. Lakini yo yoga tebine birechebi. Tarago te gose ore ekereche kia, gose ore ekerecha ekebe. Akiri mano mogusi igaje te ekereche keronge na kia ari koroka mondo. Ekereche kia kia nyarebe. Na kia ari korokomo mondo. Kerecha kebe kia ari koroku bantu. Buya mono. Bono. Gosu katore. Tokwane ra yeri tuko. Kontara areta yandika bikondo nene karo karamu kumkani wate na okora mutaiga kwe iguna nayo asote ne akeigo na mukora na kuacha Bono kwanera omugirango okorokwa omumware ukorenge nari kwanire bya onkorangire mu akoko atoe omugano omumware atatebyo omumware nimo naende ngaki agotoka mugirango ekiara nengo montogo tena mumwari tan mugirango pagakambara batete busono bumaene sono bolimo korende okongo nchwango urato tebyo mumwari nimo ntobo ati mumwari nyomba lakini abagirango mbali nyomba mumwari ningo beko koboko igoro inuna bamware mobebe nae no mumware imepi goto tebyo reri yao
Haya, kwani lama mwali batarakwa. Inso nabalo mwensi itongo mochochi. Tongo no gaya. Tongo mochochi. Tongo no gaya. Bia mwana sejo chinsa oyokukwana kongo bundieki. Encha boibega omondo musema chile roche na tobendele. Ono lona ataka nkwana sejo chinsa igoro ya omonto mintuko South Mugrango iye kunga chorwa ntubwate ribata mayitu bwango umugirango nabale ko chorwa nilitaliaye bali baro kwa na chorwa nkangi naba bamate baro kwa chorwa nikali ko umuruora noyo omobo w'ikinyumba kiri 10 kigotoka South Mugrango kinyumba ekigo kire abataboli abanyaramba abasaga abaige ntubwate abasinange n'abandi bakakiba 10 bonkwa bono umumwale uyo ningo ketukwana umumwale igale oyomo w'ikinyumba kigotoka bugirango ya moja iriyanyi South Mugrango no hagotoka kule nane kale kisemo ki ne bono oyo mwali inaki gonda mukwanire kinsemo isatu nka yarwete eulchine yayo inaki yakorekana characteristic cyayo nabande babere batatu bamanyikanete asikinsemo wao anene igoro yo obutu bono kubwatekana amo no butuki bwabono n'obule obwaitre n'abagaka abanyene nabali babayetana ine kyana botokora igo niko bagoteba iga oyo mugirango ukurukwa umumwale igo egotebekana arwete kinsemo isatu itangani igegwanjira nga nigale mumura ochorwa ubugirango ase aba komi erege egotebekana igarwete aratatu eyeme gotebanga ekero mwamugusi ale kumanya ku kinsemo kwakarwa nyakachi na historia ntambi muntu mutangani urwetosa bomura bwa mugusi bali bane chorwa uyure nero nakwa no mugirango meuru nero mubasi toiko tonyole umache nero le munchali amo na musweta nero yumugeti bonse mu machoge munyalibali amo no mugetutu ono ekero chorwa arwali ekero nyina konyasirire nyakomogendi mbajete neko tukwa na historia igegwenda asebi ebigoli generation baada ya miaka 50 usa 100 uchagoe tukwana teringa ya abogete mambi miaka ebere bagaika ngo bale kuika sigete bako kero bako bagoja chorwa keracha asata ajete mu maite historia iyo kerambo kali izondo kwego baroke muntu baomera mbaje tebaga setu bugitutu cyakega kinsemo kiri kuna nyagesenda ayiga bugisero paka ukimate itongo mate matongo ekero babo amatuko atali make oyinjoro cyo mugirango boyiho musubita nababugate nabana ayige hotekananga ekero bako nakogenda batrachi ko babandi batekane ukibugirango nabandi ukiruguro oyonkali na kiete bakikotira ko bakwenda lisonto mwise ko mwabo agatigara magega tatigo swetole kuru mwaega aseje nkwe wanya bayigule kinkumanga lisonta abantu nkuirubale ekagera ine fashion tangani ekagera bakanyoro muntu oyomo olekoro kwa oyange kuriyimbo umanyete kwerema elinde bago kikoikaroche abaeti oyango oyo keracha agoika asibase bitangani kitutu cyaje na iregiyate ko ukitutu ye paka mangana iregiyeto kyo mukusiwense that's why ekoro kunga enda yenjo guna yande ono ekero baiko oyange no ale bakanyoro muise ko yo tikiru nabali ngambi bakire rogoro nankali batagete ko genda umuise ko yagatigu ole ko babwati kako babwati orochindo mate a okoro kunga eyaka hangu ikiro yarenge nikinde ikiroro kuna kiabosa osawo nekinde necara cyane nere ku kiroro eyake bakayobwa nakigo kigwera ine fashion intangani oyo yange nachete bakabwa bonero gokobe nyarokeye akikoikero ali bamwawo aigabune batebekana oyange mbayigete bakali koba umusiko yakobwa bakairana
kero bairana as settlement ga ngotebekanere nga nakieta akamuira akamubulito obulito oyo kera abaerororo akaanza kwebisa nyumba bona akabera nyojo obulito namwisikita iko nyambulito akarama ekagera ekero bono agochikonyoro omwana mbale ngororo nande ngotebekanere gatiga nalengo omubasi baliga abarangi omubasi nalenge ababasi muru nachoro umwabona abande kubwatekana jayo tagotirikana banyuma nande tebekana oyo murangi mba ubwata obubisi noyo bona abantu bagatanzana nganye omwana oyo kuboja konyoro noyo murangi nuko museko yo rukumware murangi agacha agesokera umwana ulyanyo agesokera noyo akabuga tali kigoito bagatiga akagenda nakikyo ekero abagaka banda batayanga omumware naubwato wiri no bantu bete bale muchi noti mugrango pakoro kwa barangi bama gotanga omumware noyo mwabo murangi wono chikubuna ninaningo bakire lyabo lakini historia gotanga omumware oyo akaibo omuntu oyange nando bantu bataba akaibo no murangi wete story ikikera kirabo ine fashion area e fashion ya kabere yatebanga ali bokirango chorwa nkali aba sinange mbarororo esabkrane koroku abakimayi bona abakimayi ga omwana obokimayi omuiseke akaiborera nyumba ekiraiborera nyumba borende gaki nabo monene egaikana lihenga nakyo Jacob tikanyu omugo kibogere so kuri eno aro isabantu orata tikanyu omugo kibogere oya otan umwana ono mwecho korone bono natia kugenda bogere kigabera akamuhatira kamurukumu ali akabera ensemo ali tabaka andega ase bona se abantu bamedome tubuna sumuga ke iro yiri tukale alero kurukuongesa yani se bamenye tabona abandi mbara ogoja convention ine fashion ya akabere bona akadema kigabero akarukumu mwali bona bamwaraba eketukulikiri eketuchikone kulikira pato wige ikaleke no kuna kuligali itosirane so that we identify amangana ya kubwatakana no mugaka kurukunga otie no nchweli ogotoka burabu sentara kyabo aba bwaraba asekusigo bagotebekana bali kinsemo inye so bokale asebali kigima igere aigatabaka chache ba chache abande bali bona abana kinsemo abande buramu barara kabere aba chache bara sale tabake yegwendo kimati na aba chache bara sakuru kwetago angena makara nsabwa ngaiga bara angena abaige na abande gutira bagenda rogora sakuru kumunyanku ange bara amona bataboliga n'abanyaramba nahande gokogendaga seituma atega nyagesenda wikimati bokisero kwanyoramba ro baraba mwale so kubwatikana na balia abaga na yande twaro leboniga aba mwale wamenyete aragatatu ase kusiya ite bono na yanda se gyechinsa aba mwaraba kubwatikana oyo kongo gokwana igale myaka 50 ne tatu bone gona akwanire abuna akwanire kubwatikana ne history eri bagodote kubwatikana ali aya ne bono na inti bono eye witness igo na menyete asaba mwara sabu kumunyanku ubugima bwa ndo tangani kuru mwaka myake angene mpaka myaka 15 asakuru kumunyanku munyanku ga bono na mwisho kango yitwa ngoje gutwara ndege ikarubune mwisho kwigungo kwa noko kuna adirika dongo tanta na bitu mwacho bantu bakuru kumugira which is a very good identity na gati part of my life ange myaka iko mibono ya etire and part of my life nero can spend at personal witness na chache bono bugirango ya chache ekageranga tendi ku understand inkibono na analyze it in my own analysis na kubaligere etabia yomo omuntu okurukumu mwale one physically abantu abange pata not conclusively the majority of them you are proud chocolate abange two tibali pali tomono onye baro 10 out of let us say asabantu 10 okorokonyora igokonyora 4 na barabalito 6 ebale abakusu the majority of them egiya gatatu
most of them iko bago tutura tali bago turuka ngono tata bono twanda sita twanyore tuoni eyo twanyeria na ande tigango tevi instead of tigango tevi okuno guturuka na abange ba I'm not concluding one of the characteristics of wachire okero ne we musaga one of them etali conclusive kara lingo kututura akeiho yani akoligo silap na algo kwa a very good example no mugako yo kaleiro ya lero mugako ngesa wali wa muroje I got an opportunity to stay in there for 3 good months closely but still conclusive oyo monyolete we will get imbaro na au kwa nje akoligo kututurake na ande very meditative kero kunya kwa no muntu oyo kurukumu ale meditative gago kwana. You see, as if you got inside what we are talking. That's what I observed. In a characteristic area. 2, they are deep thinkers, which I'm repeating. The light quite philosophical. Only philosophical. Okonyora nyole, usenomote buamete, gako yuligireli. From there, my side, ochole nyoni kuruo, uso mundo, depending on the shape. Yanda likolika, o conclude, yanda uno motole, o my water moyo, keroko, you don't use much. Taligo picos, nyene ligena, a maturity of them. Nyole no kubacha. A very good example, na rocho mwako kurukwa, mayoyo, para ali poda, iga ale iste yo mga gwana gete mo so migete mesuna karo kurukwa, naftar, igendia, urame, kabonga. Mayo you when you share with them na baba ko lige na makana chokoro wa ko dire buya nchino ko meten sara nega tutara chiale na kona I think you see what I'm demonstrating bono ni kole ine characteristic y'abantu abaminto abona tukankwane a few heroes and heroines I want to put you on the heroes korwa aigama ate chache umuntu na manyete omono no mugako yo yina weyebono to kwana lero is one of my heroes uralire na bande mbaroro ba weto wasinara muketi mono ndogoleri buna bono na umugaka masya kurweliro goro urabu na abatebi naro umugaka nyanduru naro nando mwalimu ndo mu direct education ukuru kunyanduru mu cyama kurugurali na abandi mbali mata ngocha go se diary ntapiki yake iko conclusively nabona aliko tiga ko ganali itenere ke otoko na gukwana ikenale ko teba alitwa uzabiri bono ngoteba iga aba mwarawa esa big talent ikonyalekana ekigo piki na aligereti obo bachi una batebi no go foresee ebintu bya what I mean mbaraba yase wood stewards ekikine mbale steward chingia sana ekero siko genda ase chinka naboko nyoro begete akantu gete karororo kuno mugako iyo liko kumayoyo na chita akanyo neke nekerere kintu gete kumukinsara njina akangekere ne tokere kere usune ando iga bona ra kulira abo sino kongondieki na yandi na somente una kurenga ne kai kiragen bia mono asoko ntegerera baba tebanga monoito to koraki to yo urwa segi bia mono to yo urwa segi monoito to yo urwa segi nini mwacha asili ni mtumwa who lives this culture is a slave. Thank you umugako yo kwanire ukolera iga lima. Thank you so much. That is for you. Otote bilumu mwari. Kwa mwari bali nyomba tenena. Kwa mwari bali nyomba tenena. Korango introduction. Wairire. Chenkoro ku Samson
Mugendi Ongesa Omumware Kurutabaka. Piamano, karibu. Mugendi Kurutabaka. Deba ini. Bagutan ko kuana ko. Deba ini. Yengro Mugendi Abuya Tamaro. Kurutabaka. He's a lecturer, Kiss University, at Mina Goro Rogono Practice, and he's an educationist in what is called Tabak Academy, he's the director at Tabak Academy, and then he's in private schools, Tokuruka Kenya Private Schools Association, Kisi County Chairman Yabo. Nayan. You know what? It's their introduction. Thank you. Muyamanasalima mwana kitinge na bakwanire mwansi Yamana. esa Maria tankuru kubichanga Mombasa no yota igonte ni gande moto korota Eliogi Eliane Tiria Lengira Onobolema Nanyolire Ekelenkaleko Inteno mumwale Nande buna tuwatine na batatuliga Naba mwale tule Bwana director Yote bokuru ku Samsoni Mugendi Tatu mwabo mumuro mintu Ise Tako mwabo isoma Ise mumuro mintu Amanyinga Oyote ba lecturer ya Kisi University Nere mumuro mintu Integando mwana Mombasa Oyogaro mwana Abuyi Abuya nene Orenge kurwa Mombasa mageka Aba murabatama Bono director Norente ni mnenga Nataka nkwanere Ihoro yomu mwari Kwa ikuwe ni bagi introduction to alko manyaba mwari ali kwa manyira ba mwari bali ngenyomba na endo to karumu mwaro mo umutimu mwaro mutimu yani ukukwana bono kuno mu mwari muntu namonyero kamenyete kitari ngakyo akoro kumontori ositu ande na mwana bataba ngai lakini nara kwero rali ngikera kuikabweto asokoruo aso nyumba ya yao nabang'aini bali ntora akana lakini bose kuikabweto ingero tari mu ng'aini ose ko bwati no mu ng'aini bwaki ose bono buyamana dibageri diare ngeri anyandika otoreta no mugeni gutukwanira bono buya naende igoro yayu twaruro mu mware totebi ingoto gukwanira bono o introduce tama o chance tuli oganare nyomba Indobi ya mole ala basomiro ya makafe ko matuka mange tikora basomiro teka ngaolero ngoma deli tundeli ngoma to bya wele tundeli itundeli ikulwa lya marwera mange mono ni finally tunda number 1
asa matundo kitwarire Dia regede. Yes. Li tundeli nchake number 1 ngiri gokonya kimaso oba strong namba kabere vandu vatanthritis ngokonya lile namba isatu blood flow okonyere ena mbele naende okumaga kwa mauga na kubatebi nale lokende abaga komanda kana wacha ukiroro bago wachira asegete kwa gosire tukosoro mongina nyumba nere ngokonya kire yongete mwaigure mwacha ukira asegete bobe mugona wonjo kana ijo ushimagari muteko nda chobiya ngokonya lire ngorwali lire mwaigure tena kwa na bodi ani gote wete usina bekire bijaika wasi ukasoe choi meboronge kwana kutoka na maegaria ngokonya lile ade tokende inguru mosada wako chwenge bikinguru igo kechia ila nilense okoli bia na boko be farasi yomo tengina kwanire ngoro sinde cocktail yae nale yiye kokuma bofito kutumekali tunde elio kokolia kwa konyire elfu ya moyoka mbia mama Mwangere ngubia mwenendo. Kekere wanakwenda kokote. Abageni bali. Naoni nwa bangina yange kobwata ditwene gokonya ri na no toletera abantu mbia mama. Thank you. Ebintu togo soma niga ne binge obwata semi osemie mwabo utaseme tio minu na emari kana gochaita twaigure ayuna yaoga bagambya mona togo tatenga twe manyete abageni bari bakire karibu sana karibu biakina kora karibu chinsanchike motote binu ningo bono yandika nchwa mbona lero kwa beire bobibuli lero Ay, que sabani. kwani kusama Poikire ase chiteka chito kwa na litukulia lero toro kwa na mheshimiwa Profesa Elikana Ongesa oyo chorete ligi na likare United Nations Education Science and Cultural Organizations in EU. Igotore negesio umwana wa na arega otore negesio tole no musani oye basomete nere kuru primary pake university nanu bacha kore gasi amo mwana yose musinto omwana oyo musinto yerende ndiaona so nande ntubwate bono omuntu kurukumu mware agira ntura kwa nabo nande tubwate abageni abanene rero bagokora obachongi obobachi ebintebi ngai bali ayondara ondara next leti mieri amaye right Baraja you will tell us about it so it's a big day tubwate asiri tukulia rero so de kumenya guchima mono aba bakuru kwa mwariba met South Mogrango na andi mumaitinga ba met bobututu na andi mbale North Mogrango by the way if it's confirmed ngomo ari na Romorangi
kweli muri yabo ndiri korane rinde komanyatore lakini the governor of Nyamira no murangi yake Amos Nyabugisi no murangi. So it's not a small thing ane ni ambeke n'abantu mete our ward the entire Mumbaga ward and almost half ya Bokera ward Nyari Ruruga ngo n'abantu barabange nande pale part ngachuba asiboke tutu igonte ko korangiria omo abali bakuru origin abanyene abamwara abanyene batena ki ngaibaruete ayerekya injotenga story area andro modenoria atueresenga tambaro nero mutangani konyora masters osinero kabera sikusi to mane ko confirm nga abanda bakuru kwa mware actually nabangaini lakini ntara ikaranzbiji ko kwa ndekabere abantu bamanyekana tukutura ekiro kumanya paka n'abantu kwa abasamaro nabwo abacho abatuli nandi babwati no muyingobo ulikurukwa omochura abachura nabo barakora mangani ibyoma nande aso komesha abakurukwa abasamaro n'abachura nabo banyekanite ko abangaini mono asokosoma. They are not very scientific, lakini very lawyers at that line, very fast learners. So Tamaro Asante sana. Masoge manene. Masoge manene. Mbuyamono. Bora achane Hill Hotel. Lakini tina nyagocha kosanga naming tina sangire rero. Ainde gwaka vijana rangeribu. Otari tukedi ya rero. Kanada kegongo parangere. Wono ingana range libugocha nima yeto mugano waba muare okoba njuno muare original inyu maite kabisa lakini okoba twaringa no muromi ntomo nene kombwe miaka na rambi yantenere arwo mugano yo lakini ntara murangeria arwo mugano yo ebintu bibere bitako nataka ko batebi ditwate bu introduce ntebe nche ningo na tebe nche mogendi na kirero lakini obino nyamba non tebi ya kwana guchimba bona tigamba tebi nche ningo nchengoro kumogendi abuya tamaro musinto o Daudi abuya tamaro omwana Selina omwebo w'abanchari Selina bonareri onsombi omwebo w'abanchari inje mogendi okoso nyakuru kumbe ne yangina gutwara nyamutumo kongu muntu banire mato nga ngomba kegere ekarona batebiri nga inje mogendi okoso nyakuru kumbe ne yangina gutwara muntu banire mato nga ngomba kegere ngo itoginde inga sokoro ya tata great grandfather yana aga itogidi
na ndenera bagoteba uri omumware orete taba mware asibare bono obarete tabaka bakonyeroka tabaka ya morema tabaka ya mugendi ekero ko ibugoro ku mugendi era ko ku mugendi igo bamwara babaretira abuna mugendi inje mugendi obu abuya utamaro tamaro mugendi ogesogoti okemuma umusangai mumuro mizana batebye bubiya bone tro kwandra kuri mugendi no aba mware banzite aba bande nakwana n'abarangi iwo aba mware turweta se abarangi itu n'abarangi amanyinga akinto karokuwa aba mware mythology oliakwanera mumuro mizana batebye asaba botambe ingatwaramete ingo mware tukarokuwa aba mware tugatikukoroku abarangi tukagenda bugetutu no mugendi arwete getutu mugendi number 1 arwete bugetutu akagenda tabaka niki kya borusete bugetutu omotindi aba mware n'abatindi n'abangaini n'abatindi nonyoko ngokwana igo tore military tore warlike akwe kwa gotebranga ningo motabori atama omorangi atama omorangi omosinini omorangi onchira igoro oko barenge kuru akaruno tubugiranga na bugetutu arugetutu na jete bogere kwibuga gokwana bogere na ruete bogere akaira na nainde tabaka ya murima tabaka ya mugendi igaba mware tore tabaka nainde tore kochie tago kuchinyamaiya ntore bobasi ntore bogetutu ntore asangi nonyenga ngokwanaga njina kwanire n'abarangi bari notu mugirango tore groupe yemo bakonyoroka mware association in notu mugirango not in south mugirango igomba tatwambuete bono tarachiare okoba yekinza ngunya gotebu nataka nkwana mangi ingeri bagamu obo suguni obombwate obo suguni obo might be more than 250 years obo suguni obo iga no bwa mogendi omwana omogendi oyoro tuboke tutu ekarwa ruita sabarangi akamaye kuchikoenda bogenda na tabaka bakachikoroku aba mwari ego siye mbegete nero nabera azko be myake yo nakwana ebine bintu birure kuba smogendi gocha baka bikateru kugeru tata gantigera ekende tebe ko batebi ekerobeke kiaba mware egeteni eke nekira kuna bokibwate myaka eyungo batebi more than 250 years kiruete ororeru oruo byamogendi oyu n'abatebi obegeta bamwara abo asakora kutabaka paka gochumuni yangu ntomanya inde buya kabisa igo ekaro moyungo itogi inga sokoro yane great grandfather ngo itogi nga mogendi ogoso nyakuru kumbe ne yangina go twara abana bawote banga ne yangina akubeka aro getu mogendi lakini abakimai mwebuka kwanda bakimai asima mu abarenge barabaka mu rukogoso ne yangina kubeka oze yangina go twara ende miraetu ya bakimai anda ko rukogoso nyakurukumbe uko kurukumba no kwirora abamware n'abayirori ando taraiga nyamotumo kongu very principled, very focused, and shaken.
ogoso nyakuru kumene nyangina kutwara nyamotumo kongu monto vanire mato inga ngomba kegere abagere ekero batete ko crown chiombe chiabo oso monto orenge hero eka warrior ibange komoros kangana bugoli eware sokoro ya nabachide ibange komorosi amatuma mubekira makaka koro amakaka because sokoro ya na abekira makaka neryo te monto tebire nga ngomba kegere abete hero bogere keraro musai nonye ise mugendi oruboge tutu noko barenge wo like very intelligent, strategic in war, military strategy. Ekagera ngo jugo itukuru bogere akamnyoka go chabu kimai tabwa tigaji atiko batevi story ndu moko mwanda. It's a very sweet story about abamwari. Igo tigana story ra bonche na batevi the short history abatevi the details. Karibu mumro. Thank you. Nabasoka ilimenda abantu umako oyo minto mbiyamanezeriwa lakini koja kiraiga omugusia lotaraiga omurangi akabutora oyo omwabo inani okage nyumba mbaichura lingana wate likoroku mythology elieto bomware mako galile kilogetori iseti mimi lakini omware omorangi korubo kyango lukuru nkiaro kegomomware abamurabona bakoibo munyomba nkwangana bari abamura bakoibo runyomba nkwangana bari
babekirana ebitina batwalirana emoko oyo omomoke igatangana konyora enyumba omonene ataranyora ori omonene agatebia ori omoke togende inani obutuli bakaimoka bakagenda inani kabaikire inani chinsana buna kiremete yarekwama amatunda kuchigoro ori omonene agatebia ori omoke lino omoto oyo warora amatunda ali akaligoro ali orete tulia yande nayande tubairerana muka ine oyo bunakona kolina omotori emeranda eliakona butachokogenda iguru oyo galensa okona koyebutola ekeraisa nekama ochire kabisa obutoiro koli agatama akamutigama akaira naka agachaka batebi oyo omuntu oli bunatwagenda chingiti kyakolire kyamwitire abarangi bakalera abayiboli abake abanene abagotu bakalera omongino oria oyagatebigu omugakuro bono niga ekegusi kegokoru amarua asiku engwe abendagera oyo omino abenero okokoraki okulenda nero okulinda agosa enyumba okora byoroba enyangi eyina boyakoru amarua sikiu engiru eng'ombe yaligigu enyangi ekyekoru bono ogokumi ngoje konyokobe omoria akarioria karigerere tiga okorora bano ng'a nerire ngari ndoche uzi n'omusacha one nayarwire ekegusie kerende kegocha gokoruga nerukire ngije gekorwose omongino orio okomobwata n'omong'aini orenge omoira nyumba okomobisa aliesa amabeka okwaramo ababisima mumanyeti okwaramo okwarama buno omwale omongino oria amatebi ng'okobera bera ngokoretera endagera gokori keregento ababisa abamaki komanyana gwakira baboite eryegere baikiranye ekerero kogani kwabo bonakore monyi gweta babi bono akaba yaramito nyangi egakorwa
Kaera Aramete. aramete aromware aromware iriya chikoera bono uriya gikubare ndasemereti okonyo manyene No aromuji. no aromuji No moruzio. ngageta akamerwa mabobindu akamerwa akagendesa chidi Chuko ikamuira. amagoro akamuira oyo manyene bono otigara nero otigara bono Boy. bwoye koeresa kuna yalingi nande nenyangi yende Egokoru. nande yata gokoru Yogo sonsora amangana. yokususura amanganayo reconciliation Yes. na cleansing We have to. Bagati gotoro. Chimboli chama ikora. oli otametoria oli chinguru chiaira akanyagwa paka akanyoreka akaira ni kwako ikiagera osunsura kolingo koba nengecho nyota kora tiki Kai. nabo yaba iho iliyetari kamanya koba omumwari abamintu mythology myths kere nyumba keregesaku mabwato mukanobo Kabisa kabisa. No gweto kwa. mbale nogweto kikwao Ngaki omwara gweto. omumware n'omurangi burangi bw'okurienya buna matoke matobu ari enyongo nande nabeereyo omumware nigari omuntu omumai omumware nigari omuntu omuremu asesegi inje nkoro kubicara ganda omwana bwombasa omwalimu nomanyite tata ombasa noyo tamaro noyo omugendi noyo mugendi oyo tegireti naero olubugiranga olubolo oja bugetutu sabamu ababa bali bugetutwa oluga otoka bugiranga maati nyambani nomanyite nga osonga eyega eyejalengesi yabamanyi igana abamanyi bamenyete kusonga ekusie abana abamanyi iga alima ageserito alina abagere bakiro inakyo omugusi akola omugusi oyo otola emanga gavumenti otengera olulanga omumaani n'omung'ayi takomulwanisa eki mubaso nigakomulwanire botuko ebisa biri byabo batengera obutuko babibekomolo
Yasu wako yi. Bairana kucheza wako irana kuchi. Baba tengera. Bacha kutawana abangaba. Muba sonto likubara. Niba no bakobe. Chinga konchire gali. Emangalia. Asebali kobe. Omumanya katama kuruka. Enseye gatikale roroli. Omukusi. Omugaka tayo kurukunda. Umuriro bondali. Ondali ngayamenyete. Emanga. Na bua kabarenge. Kubeka kinyumba ky'abamanyi emerero. Our great grandfather Gaseria abagere kubenseri pi elieta gakero tililieta lyake busi gakero nelieta yekegere alina abagere balinga lakini omugako inero baseri complete barwa omokimai owamugengi oyo omondo okomonde okorukwa negukena oitiragabo nalekitikaleli Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Bono iga I'm requesting Nani, are you ready? Nataka kubatebi as the son to professor comes aba mware mbali kubacha wale yoka kubacha bale emete ye ne egetenu makeruka egetumbe ikebachire wetera supervision yaye ekende igonko bioniare ekuna kwekende igonko bioniare paka ekeiga ngo bioniare igo ibara be interested in any way obobachi you want to meet him he will tell you, he'll give you a number. Or my brother there was saying on you know more number yani. They are not the same. Thank you. Thanks for that correction. Bono ombona na mkundo mwa tayari ku welcome omwago kuerekana ongeza gwetera so mwana wae ulega musintoyo kurukwara kina tagokora iga omochura omochura no muzamaro n'abaturi n'abamware nabo bakubacha amagena n'emete
The main feature, the personality of the day. Olitwale kukwana lituko lya lero mumuroye mugendi n'uyungu aba mwale bali baramete basoire nyomba paka bakarema paka bagacha na bwaba tagekechi komine chao tinda manyago kwana kegusibu yabuna abantu naraba kwana kabisa akerende tigamba kwanga gwairire chemo gendi oyo twachenera koroku nyabyage gatiwa kwana wairire toliko sora mokungu kwani bana motepa kwani kwani Tango ku Ivon Nyabiage Kene Minton South Mogirango Asakoro Kundoni Cheninche mwa Mogendi Point of correction. Inche Nincho Morugi Mogendi Ose Moko Mukazo mweche Yoyo mwina Aboigo Rusho Morugi Habaleta mweche Nogite bangu Chirenga kegusi Ndeli raisigo Nanchira Asante Ekwendeneri mutu Nkaitenga kwanza igongo chaka Kora teba asante sana lakini mocho munga nchirenga gingo sinyogo kwane kegusina bongo ndago chige songo so long as you communicate with us. Asengencho kegusie kentochi lugo yokwana mo natokenare lakini rene narore ngomo moroberio mubwate na oromuya asencho moja kwagerere tomanye kegusie ke yokwana bya bono ngocho gochaka kwanza bateba so mugano bwirikana ore my father ndetenda racha kira sacha kira tenere bunisipuru maigo cha chigas chiria koreta arafu maigo korira ebintu biria korire gocha kogereire taya limanyikane mono ese skuru likana igacha kira terio siri primary akamaigo cha kwenda nduru nere yange nduru boys kwanyetaraba nduru eyegera ororo nduru secondary bade the boys intermediate inere alafu akamaigo swa Kisi high school that's secondary yaenge Kisi school yaenge kuruku Kisi high school inga kiyu akamaigo kore kuru Kisi school akaenda Nairobi University akabero anyu mwaka wano tachi tukabero mono akamaigo enda Makerere University sikera enda Makerere University agakora kurwo agachakari kwemere mu Kisi college yange Kisi teachers college ikera bari for some time akachukua advance ama somae akaenda McGill University Canada no so meterenda agakora masters yaye akamakoira na bono na inde akaenda gukora gasi ari Kisi college lakini akaresign no mwenyene akaamua gochaka gukora ibintu private lakini agachaka raswa Kisi cooperative society Kisi soapstone gogwa Kisco akaraba ororo for some time lakini akatika kama gochaka gasi ya ankoro ku Elan service ya inga ali mwalimu house mwalimu sere yiga bwatu mwalimu hotel ikerara kororo for some time naenda agachaka likunega sina NGO ankoro kunga Kenya Gatsby
ekero akore gasi na Kenya Gasbi ekamoigorera enchera yo gukora ebintu ebinene sana eyo ekera akore emyaka ekera eta agacha gusoma Baraton University akarasomio kidogo akamanya naende kwenda agasomia University ya Gullingham University ya China ekera aruororo bona agacha kaire na agacha gakora ebintu byae akagore kwenda yankuru ku DEPCONS yenge Design Power Consultants akagore ende African Institute for Culture and Development Studies Africod ine school yango somia abantu mangana yo bobachi obo amagana biashara yo bobachi school ite kore tige kamono agacha akagora Africa Arts Promotion Network ine network yango konya abantu kokore bintu na inde buna bono bikundo ne bwa gotera na ntwa inge na ya America ingake ya Africa Art Promotion Network alitoa jeta na bikunda America lige na ndire to akwa beto go Washington and then no chenge ngake yuntu omeranit na kabisa yeso angiaza workshop ntu omeranit na America ngake karare ko baje ngake Fanta na ngizo kwa Kisi University oh edi ngake una bona na ibanje tumono se area asante sana alafu bono mwishowe ekera kore minde bionsi agacha bona ka chaka kugore kwende yae ankoro kunya ikano mesa museum asenge ncharo chenga bona idite kiri abere rinene ndoko ribe museum bono na be museum ino ere na oto ende tukunya konyero ngora na okemwa na abana magwa na anta bangi mbaro tubwatera nite sokori korosi museum eben nene so igon kwenda ko tin konyara ko boro kichiche chichot ke sendo chinga kar ko atengente ke not responding igon go chakira chiska chidiara ro siri chidio manyene timetinga inko lutemina na dimoraro remons okay ejimenyoni umuga kelkani ganje tokorosi aina ya sculpture korokunga abstract etari koro kikamiringa eyenenyoni lakini ekoroka naro nabokoranga nenyoni kwatwali message yago obongo bwago ipe kwa manyanga eyenenyoni na ndi kwanyorera so bya bwaye ekero korigena nabwo namagina yaro sidia ekini ki abstract ekero korigena bokoranga no muntu ekero korru bya bwaye okorra inchirigero osiri so inenyoni ochibosio twanyora eyere kurumaga jabra tigatodi cheke bosio oyu aga nkoro kunga buibui leti musubati obegete buibui alafu gonko baro kichiri change sano iga at least manko ende sevinto vine na itura ikere ne chinsa egente ngwa kerara ke tokemo iskere iko kere National Archives one of those things because rumugaka utwara dietari nene umugano enori kire gabusi National Archives and again tekege kere national property wono kere property ito lakini kibwate dietari umugaka it's one of those sculptures akore de karomo ke ko gorore se tiri kira ke roseti it's one of the sculptures are roseti karomo kaki ndo busi yake toro chirene koro ere umuga kelkano ngesa na chite chinyona kande bya igo twango mu Kenya mchere nsa chindi Kenya mchere nenyoni aroseti ikaenda UNESCO Kenya mchere pako muga kikira gocha gusira chinyoni na chiango takachabera nginere ekero kwankwende room ya esa renge enyoni engwata eye nabo yarengi kando yae iganko nyirigereri oyuya iganko nyirigereri omorembo omoso no ndi igwete ng'a maumivu abanko rigeri akanyoni aka mwakarochi akanyoni aka kara ka mwimu
akanoru chi milioni committee ngoko ekengete ngachimi chibesanda akaoni nyandiri na ikeri nganko kaoni 20 nyako bwate na otara cha bwana kaki akina indi ta rais one chi 20 na wota nyor value ya ine value ya attachment, the sentimental attachment. It was a sentimental value. You cannot manage. It's capture the art that Picasso did. No my thing I did go to Guna Picasso because you cannot become motivated. So Navonkora Charoka Sechi sculpture Chai. And to something I needed and I wanted to show you. Kiange kia muhimu sana. Iko endenere yarenga. Nindo chenga tindanya rura sikubono. There was a document in Word format. A document you gonna take a conyor kiasengencho tobatu mumroyo kumogendi. Igaiga. A document you go interview David Abuya, wenge is Mogendi, akorete my father. That Word document igoya kwana how it was very important for that section. I cropped some section of it so that you can see the history ito yobo bachi. Ise londe mogenda yenge ekava. Lakini art asombo mwari igo yenge connection. Yango to bekamo. Igo ese ate gayo kobacha ligeneri soapstone ase ntu atuare meeting gete yange maatari kwende JIT yange abantu ba UNESCO igo bango to boringa mbwiri kimo bwate ne ligeneri igorire imoko dukorire biashara usene ligena mo bwate connection na riori. Asa bagakambari buna bono mugakonkoro ku Alexander Mogendi. Alexander igo arenge umugakoyo no mukoro inchene sokoro yani. So mugaka igarenge yange yango to my dad. Yes. Mogendi uyo nero gereto mugaka gatwara inspiration yo gukora art yango kwa. Nandi ngamo ivalue Mogendi sana. Oyango kwa Alexander Mogendi kintu ango porkantu Mogendi nyari solimo. Igabwata eriserimo erimo lyenge defects akeyo. Mogendi uyo gati ango kora yango surprise paka basongo bacha bakamo record ase one of their documentaries yango kwane goryobo bachibwa si. So ikero konyoranga nje unankoro kupongendi noringo kwa Mogendi nande mwaibunga Mogendi naro nero leteta bamwari gosego chamata ndobwate connection gete nerigene oyo Mogendi nero Mogendi yari solimo akirende na Alexander Mogendi ankoro ku Alexander Abuya Mogendi pero nabu na hende bono ginkwenda bosio na bonko baro kyo mugaki kirarengo mokake erindi lyare kisi high school eriyenge kisi school no musani o eba ingenere tinche tukanyora kitari yae na abundi lya makerere ebichenere agrete nkamanya kumbe kero nganje teganya korundi rundi ebinte taringa ninte tario gwanje ne ama aro mwaro
Mugaka kumbe naye nama yetu kwenye rudi paka nesta hii. Lina yom mara. Nafu eyun tidi kare ekera makuga konyatara indansi. Ono naende okoranga nanchita magina sana. Enchiri yari bogoreti na bokoranga omogo kabwatu. Aigan Canada 1986-7 ikero achiete erango soma lakini mama nero yikansta akenda kamojoin era iga achiete for treatment bakara amenya Canada ake bakamacho kwira na 1988 oyorendi no mugaka bari na mama ono no munjinio koro kusami alafu bono no muzee kerare kisi high school yeye kisi school yenga kiyu yunketenga inge form 2 was 3 eye nechi bitachenge cha last year ono konyoro sirake ono le abane bana ba mintotori na warabwa oyonero manno ko kulona oyore gatia akoro family nero kumubwati naro koro kusara utai yabu alafu nche tore igo subon oyue aro mucho koro kumugata mwana olona akoro kubuti abana bwa bayibori banyore to mugake kana oyu gakoro ku Francis Asese Ndera no ya koro kumilka Ndera na wainga bayibori bumugaga nitsinga kiche abasani baje to butaro mugaga abunka tabaka ano mugaki kirari ne family yae yumusiko mtonero yuko kusara alafu nche no mwana Sara ku Alvin bamete Dallas mugake kiracha gituko bache kiranya ko rosrosi bintu biriaje to como riaje to biaje to como dieta na babwata basani bae babo Joseph Oinde banko bwatera nega pero kuri history na bere ilo no mugaka rende se miaka konyetara chi Simon oyomo gendi oju Alexander egende ke kogera mbege to mogendi mono ne ringa inspiration yo mugaka bocha okora art kiria okora no ya rute kurus mogendi na wango mogendi ya disonimo ekirende na Alexander ya disonimo ni sencho edisa ya idea ngabo oyo igare my stepmother ango Elvina Ongesa. She's late also. Nerwano kinetinche kero my mom biological asirite mapeme. Oyo no mugaka kare na sokoro nyake ikonya ara chira busio. Ono mugaka kirare makerere. Oyo ro maite historia mugaka oyo kirare makerere. No mugaka oyo Zakario Magwa. Senche no ba ringenere makerere. Diganti era si chiviche chugago indenchiro piangende si chiviche chukoro ki aigarende nanye bege torra sengicho mugaka nanyo arete prominence ya enge enene serie tario monto ko ba chama gena nabo ko machikoroka na buni kintu kiri kawaida lakini kiro o kolega sia obuya ando kwebeka buya asina arora ikatana ina we is kwende dina bokoro title yeringa Kenyan Cup his way to global prominence. It's a motivation kokonya abantu mbao kore bintu bakaite ngamba goikandi abokwenda gonya kore ibongora nagwa penye
aigan BBC arenge interview ango kore BBC iga ango kore interview naron kari na aban kwende NGO kurukutika pajita bakamukore the one of the last interviews, lakini the last interview mugaka akore tu kabisa koke mu chitokomorra yenge chiwiki bere konya tarasira na nchitindanyira na beka ya prehistoric rokat isibari muma eta mangana rokat ngaite una wakwana ari gotchak asenara ari babwate amagenaro setibwe myaka ere chimilioni angi ibere bwetanga amagenabo aba mware ntate osaba mware barenge osinbande bangweta bakarosia amagena yani rende bakarikarika ebintu mbire barigeta kero kurigeria amagena ayu nabwate emingo eyugone ebintu ebibire byamana sana rigenda buneri neri abantu bankari batamaete imana y'ebintu buneri igo bachite bakabisari mba amanyite na serikali nero tichiti kokore kwende ya bwango ike okonya amagina yagachuya akonya abantu barari kwende buna bugoti chaki sameta naro ebintu ebiga abantu nkuru bari kurus ko bacha ko cheki ibintu buna bire ikaraisi gana na izingonga ngiro sakima ba tebiri teniko lakini se bari tora abon kimura manyenga magina buna naro ande kiuranya ringa nare ase mbuya report yeka mapema asa yua aligererwa ba protected agitwa alafu asa ina mmoja kakonyora noni revenue ya inokuro asenge ncho binte binanda stayora cho binyori ebibiaro setu kare gon biaro setu nande biko irore ebitora aros ko ndega biko twara value ebibiaka le bia bwate igo eyero kat manomo nene ya arigot church umugaka ni garenge chage to kora documentation ya rokat kuruma pema bono nto bwate historia yu ase museum yu era bu nyamage ni ga bwange na Kisu University ikere tranye gore next year January na tora take mwezi moja ali morere bono rokat yenyene na historia ina kiarengi Kaite na chenagwa temange neringanda takeko batebya sana sogocha aenda santi ase mega bune egocha yakonya culture yetu yo mugusite basa kwenda seyere nema nduno muga kereta tegete culture na tradition ye ubobati endense na ndeta tegetenga yani tueve our history so kuna tonya ko ndra uchibosyo igatonya kunyora niga ebintu buna bibi na ibure baho kwana nche binge nebiga ni sinde lakini nende na nchire keregente mwa to somi side asante sana
Sam Mugendi asogotwa ombogano bwa bwibuli bao na mono igoro ya Professor Erikana Ongesa na njingi yotenga last year mutiyukwa na moja tuwaithina kemwa tukamorora. It was in last days lakini naona asaba wako kurukubina moteri uke usi na moteredi. I think you might get the video from kemwa beat. I think it's a bit private for you. Pole lakini bono rende bono vijana wale bono kuendelea Erikana bono tutete kurangeria ndara ndara leo chori bikon speak ile komba ulimeri bionsi evi kurwa kutumana ukoro mwako korokwa mwaka okorokwa Samson Nyamoko our guest of honor no mugaka omawa uyo baso mete anabankurara Erikana getandeka. Seri barulira mangire rinde nanche ne manyakani nganingo itanga ningora bakwani mbuya more weirire asa marieta enkoro Morris Ondara ni gaiboire bogirango Morris Ondara no mumbure kimaiti ose mumaita bambure umumbure ni gare ene batima itinga kinda kebeke aseke busi omwamate bumu mware ni tutore close naba mware naba mware asencherende nainde ebaraba igwa babambure egasi yane negasi yoko baje una moigwa ebinto byonsi bibire ampraisiga ninjendo seti no ingete korosia ebinto biko kwanera umugano bw'umugusi ngaki umugusi yachagete nkiagakorire gocha ubachibwane embo chagete 1997 alinchagete ubachibwane kimbwate miaka 23 alinchagete ko bacha noko bachoko monote babantu ba skavete gware una moigwa abamware n'abangaini abamware nabo ba skavete gware umwaka orenge 1940 ali gware yabete diskawa n'irige nalira abacho ekero nchage to bachibwane natagete kumanya mono ng'egware niki igene ririkoro ko egware niki osenga kiatogete ngachero mugako orenge yanko yane baba nyakani ose ekiage kyabachokoro onya muko ibo mugako koro ko ekiage kyabachokoro urwegesa arerisha bikiriegesa sana oyoro mbaba nyakani nero nyegereti amangana yoko bacha no mbaba nyakani yo nere nigegereti gwe
na Alexander Mogendi oyo mworo kigwa abo murebori ngaki muri sirende karo mumbure ngaki akorete agacha oswali bacha ria bamware amanyinga naro baba oiborete mama igarwete bumware ali nyamaiya magokoro igarwete nyamaiya bumware bono oyo ngigeretiri bacha nere no mumware Mbabanyakani ni igare ekasi ni ya mama igomoroche amanyinga yo akamusana na iga mubachi karuo ruwa saba mbure gatoko mubachi ole gware nakiebete discovered nganeriga na ira abachu egendo igo na chieta somo gaka Mogendi ngachikumugori historia egware mugaka Mogendi agantebinga abagaka ba discovered egware nigo babwate challenges ya sobo bino bwabo onekero baisaranse tasegete agatunukare igamagena inaro oyo mana abwate igento kengwa moroya ono ribagendrete kwenda gukwana mugakuria kana ngonta liga na liga kana kori kongonta akanyora ikone manguka kone kominyoka ateba igeneri iraro sibwege ntondo chana bolira venga kiriko bache kai pakaya ligeneri rimwe nalibacha ko bacha pakabache gento kenga ebakuri pakacha pakabache kebwesi irikara nginchi arengo para ko bacha babisamba yamwa onekero abageni bacha akagotarere uware korabune ko bachu ne binto ya rosigo akachaka kugura igware bagura baira bachikobeka nyomba bone biasara by'igware bigachaka yo go igware nerige na liengencho mono nerige na liengencho mono asobo bachibwane mwebuno yo mintate banga atonga bere ni ganche tenyo sana nenjenge entonsi ketasobo bachibwane negente imaiti mora kerore buya morrengange to siro ni nyamaguta ejirabi ene jirabi jen na kiosi getemon asengi njete gani ge korora tambi ona nje kerona nyorire gware rige na rie gware ekerona ririgere iriga igona arorire ge ntongorosi torigonte binga rosi ge ntogete jabuna nari roraiga naro rege enta serige neri igo ngesiro ingeziro nonya no mote ndigererio mote gote neineiga tayari naro rege ento koros igo kazi ya nengo kora inyeko kerete mono
ekero nachagete obachi bwane buna nateba kororita ng'ani mugakomba banero ng'ingereti ekero nataka komenta obachi zaidi korosi chiscapture chinene enachiete nka ase omubachi okorokwa Naftali Momanyi obwate company okorokunga Artist wa Africa asaba ne baramumanyi n'omanyali baliare asaba ngani gakorregasi aye Nairobi balimu arachire Uhuru Garden asembere irimo korrero siri ari enene aliese bagocha babeka bagocha bakoreshere babeka mauga igukwanira igoro y'abasikari bari bakwete kare during the Second World War egento keri inchenkerose nende kuna twachete bono iyo minto Moses akatutarira ali abata akarega stogokora akayegokera nera agateba ng'aki imbwate egasi enenche nanchire egasi ino mutagocha tokonyana mono nche egento taete mondoseri nemegana ekogenda n'omubisibi nachagete gocha saigo tingocha gokwana amange mono ndatebe ng'ambuya mono ase ogontegerera gose oyo obwate riswali tigangano Mose nachakereria tariame ndorko Vincent Manuel ndomo basikirecheki mwako yoko gochaka ngaenda kizuri cyaka gasete iga misiumu Mansai Mansai bya gatero lende liswali ndango boli kirubisane kya kaboli iba inkia kubera mutariko bachenya nawe ndongere itima nanga ungo bacha mukalenji karande I don't know why maka bono chibo lingwa nakanyora enyanga unko bacha tore ekarwa toire oda kuna bono bwango igana agenda Tanzania asegeta koropu remagwa segetige chinde na tara gochio in fact nabona aboreti gunga robwate nyanga wo bache totoretere lakini gatoka timbu ati asengeje yo uko bacha ne oda kwa hiyo ndo mane ko bacha wakamboli na nobwate kasonga bache so bakange oda bagante gendo to bachire nyangau na kasongo tore. Thank you. Because of time, I say enjoy chinsa. Kama swali ya achengwara, ili tukole program, tumai kubo response pia maswali. It will be better than. Mwale mutuachira. Thank you. Mwale kobeka iga, tari okweba na boko lidikasi. Mwale kobeka iga to mwako yenkobia ya mweberesa to. Yakweba Dennis, welcome to the house. Just a minute, DJ. That song is a dedication to this house. So listen to the story. After which we shall have the remaining two guests who will take 10 minutes each. Then we come to Amaswali and then we go. In the forum Yamaswali, we also talk about the trends
The trend, like what Mr. Nyamoko is going to talk about, is the trend. After that, we shall be able to ask questions and everything after the guest of honor. And you can ask any question in that forum. Thank you. Bikundo.
chivo baba mirete una chica tengo baba mirete una bugio botano baba mirete ay en esta chique dale que como baba ya pumaño ay que mo barato una tiene curqua oro barisanza ni ne pumaño ay que come chique dale que como baba Thank you, Bagere. This moment, Chintagekeji, Ikomi, I sang into Yeviro. Let them work on Yamoko. I thought I ended in the train. Ngakiama to wait to my root to the common Tomo. Ekioka. Toko walk gets the one up one to some swine. Thank you. We are in the house. You might never talk about wake up see gospel. Naye weke naye kutosadio mwae. Dogo tero wake up see gospel. Is a very famous gospel musician. Why did you take it see? Na to tari la re. Otago para iga bantu bakore pa budan kumini re. Thank you. Edmund. Mwengwa mukongurukwa sampo mwendo machoge mwengurukwa sis andena agambire wodi yeyo no mheshimiwa bwara lakini wanaenda maana ya kacha ama ingana hiyo nata rungwana leo ya makwe na nekene ese ochoka nire mwaro mo na kinga kikinda kila niri mosajo batamanete amara mwaro legende mufungu akokururi muse agenda chimbera muchiembera ase abana bako namara babaraki mwaro jo mwaka kusirete aira yenanya atariba mbere nanya atariba isese mwa jujurija abagare bamenyete kyombe kyeruwe rwemo akunyakuri na soboire na semeka ya soire ruo ka mbere ya ise ronga na une simbera aria karigereria igona sogete gekaricha nabagere basigete karicha sa niba yakorera gosiri yana na abeye nenyi kiyo bana yagona kunjira abagere na bamenye yombe na ojiwe bana siasa na baganyere ibona ara abagere bari okotako bagore ande baba isoko saba ngunda tagu yagera marage ni yagera ende na kiro ke boruya ende na go soma sikana
Tukanyora abanyina agotare para n'oburangiti akubona ngai mwiguru omuntu akorire akure agenda gokoraki nanyaotarange kiombe kiarwa siarwa gigasoore nakera abairi bonsi pi bachigokorera amatara nabo omugusii aragokora omugusii igansa garikorora amatara ogukwa onekoboro ajosimogete gigusii enkoboro yani muno ogokobora gwakireki okugusi oyarwa hamwe ibagwikaritigara oyo noyara so ina rikorokunga ogokobora otanyore kendo ogokoraki omugusi oyo asa korora amakwe ekera ikabuganda ekeruga ekorukunga ekiobi bana gabago ekiobi yabagusi ekere banyora kimwe gutiria kiritoriri swambiri mwegwa Museveni yaika obatanga abagusi nabaye umubago Buganda wigetarari gusi mwegwa mangana ayo nanekera n'abaganda tu naba Museveni tobarate nanye ntuyibure tu Buganda ikiara settlement entangani ikere bambuka riba naye asiba asoeta nekerubeki nakoraki abata ikere waiko bakaza gukwiro kyombe ibimwana bakatama una batama umaka mayirese ni wawika masaba ngai mandirigo bakorosirigo tuarokia rigo nase ausika babwate nyumba nechingo rubete bare bana bakunyansi ebitatu bakoraki amenyo autemererari chigitiji chibaro sinchibaita naro mugusio gokoraki agotama mate megani ibago cha Kisumu na vaika Kisumu ya komo gani okora agatama ni kazi asibwa kwa research y'ikushye kandi mo yo takitu ko ari ni unenge yo mu siya akora zaki nokoranga nakika bakusigata kuibwana nera turagenda turera umumino andika nakoroga itori ngane ngenga tubuja kugenda bana salia toko kyumumino kero mu sige genetenga muntu gakure tarikoba tari gukusira emeka yaye ngokorereki no bagatama bagusiba watama kweli tanga totama makweli no otama chingera waumera chincho ama kweli haya musitata kweli jara garo okay gisa garo kubulu gisa Homo ubi amatu karego baro kwemanya begotera iko bari kurira omuntu bari kurira mono n'umwana umuke kera masena akorire aitikire
omuntu ori uchikorosiegesa kuokorire ki ukure muna mumuremo gesiakwe namang'ana makomo mbata gitukuyugo ono mogusi enjera abaera bagutindika enjera aba ebisaku bindi bigutindika tari bomugusi aho baraki bitanga nipi ogo kukwa omuntu orego confirm abantu bakumanyanga omuntu okura tari kerero kia mukuru mukuru era niryo omuntu asakuta naloro wasira ogaraki okura abasajja ngo balenga abalemu ane marenga abanyagitari ilabuchapi komokara achabu atara komoko akorosi uyo korire ngati ukwewe kerero kyomuntu neno musaje umuntu yo korire ngombe jinchi ari kuiwo bora ji kuiwo ke musiga kwa tongoro ekera kwerirwe none mbono mbari gutinde kamuna bari gutinde kare kora ngene kikia yari bona abantu bawo kusendio kadiyo mugusimba ari korana na ketundu nyumba matukabe omuntu nyokumambi zakumya korerwe mere mama ngana yakorire ngati banza chinyanga cy'umugusi umugusi ekiro omuntu akure nonye n'omong'inori okwewa igare akwira none gukindi mata agakurangira akosoro kiagira komamenti sibire kukwerenda takonyara kurage ndora mona inuwa nambe hemo bona lirie bayiwanga akano kure obekira oboyina omung'ina ori gari oturutumbwa onye orenga omoke atachigotama bino mugaka nguru mugweka ngakiare oturutumbwa nambe hemo gari wakulire namba ibere orenterwa omwambaro ori omusake oye waonchora nyene esati iye ebagonchora isika arolini ime aroli arali nanje abwate significance eyare kuorokinga bono obubisi bwaye wakirisiko naye goja kororekana ikiri baoja okoreke bororoki tatinda ata somo sanga marriage is no longer respected. It's not exposed to another man. Bono akuli bwebyo obekeruki eyange iyo bono kumani moyo moyo kwindagira tokora tiki tuyo yombe injaga utirwe mukimambu akaruge iwo rero
twabwatiri bakibigere ng'ombe njakairiwo gũitwa ritukerie morogoba onya n'omusacha etwoni ojagora ng'aki ekirabekirwe arari nsi eriabekirwe nsi omuntu bari kuri nairomo nona abasacha bagoja amatanga era bara obino matera bangina nabo bari nakinkoga aivamanene bone bari gocha n'amatimo bakomnyokiki amakwiri itoka rikonyorwa iga itimukwaro ng'acha endaera igo yare gusaribwa Arabigwa. yare onyenejikawa chini matoke chini endaera yaru chintairongo maria haumuruse muntu omonene okure byaumurusabu bintu byasaribwa tari ebirero okonyoga omogusio omonene ng'okira amatanga ng'ana echinswa abekire omonto okuremerwa arengorari ng'ana anema mwina onge ng'ana ensoka ng'ameta amache ati mimo omonto okobekwa Naja kolia na eti ngokora. ngotinde kagwaji usenge amarage rwakora neba na byagere bagana batanga ndata ari ukumuina togenda ki use muri kuyiwa no mwabe kujiyamba mwari amate ero uri yare kokorwa bagenda kwebereri uri okwirwa usinakore ng'aki nanywe mwesokore ng'aki muchichara ebare goteba konya omongi ori enda yakire kara mokonye tagwatiki mwakoye omwakere gari konya korera ng'ano uchire kainaki mwebereri ndagitemba buri gairende rero yarwera ngamoitere kiombe baita kiombe ibere ite kiombe isato rero nabona ihumo okora ekinki arengo isama kweli yose omuelio bateba ng'obogima omwalire pi ekire bagucha kogororokia banso obogima bakorete ng'aki boro obuya omonto ogengirwe etuki buneyane bairwa aliso oboina bagengirwe okunguorie bagaka bakora n'emigana emitambe oanso obogima bakorete ng'aki boro obuya n'omusacha omung'ao okorendaki muchiyo ono omukungu oyo usa omusacha oyo ogendendera kai kyombe kikyali kucha obino kyombe kikigo kyeburu n'omugusi oyo omusacha gwakuru kyombe noba kiri ogasagarete ekigo kyakikigokkulira njirigo kyakikikonyere ekigo kyakikigokora ng'ati okkulira nona ekirori kyawo kikarase kikare ekikora entu kipakigwa abu kikigokkulira abo mugusi akarataki amanyete igo manya gokora kyombe kigotanga kurwaria ekere wakure injiri kyawo kikora entu kikigokkulira amatanga akoera andi kikora ng'aki n'ekyombe kikyarenge n'obusani omusacha ori kukosa omugwika n'okwa engaki eri yeburu ali amatima ali arikomnyoki kabisa bakomnyoki amakweri bayaroki iko baroja banje bekere myabo rero chiwawa ucha engombe nawe yari wikasembera nonyere ntinde gugu nare ko abasata bachi chororo
baguye bakunyokia makuyi baguye bakuma ensi yaira baitu walenga bake yokware gota bamunyokia makuyi banyamye kumukipara mahata mukiruru bamuduka n'umugi oyunga itimali wachwa elengezi toke diabetu kende ya rata gita ero umuntu ugwa ngale bitwaro bikoro sibororo abantu bakora abantu igo bara gote kusiboro umucyoyo ubukima bwanse ko rugororo ekere batinyoiri gera batinyoiri ogo tinyori ngeri ngamba ariko liera rusiaga ogo wata munere wakora ngaki wali na kiminute nga ogo tinyori omukungu ya bekere tukianga kiria ina akarolisiko isika akarolime kianga kironye ne kirongi kiane kwa mfano yote are koiru roma ate kiako kiasungwa upside down niyo tuoni yako ni ngaki pake birale rokeawo kura ekera bagaka bagocha kuikaransa edi bago ikaransa ngiko ekera bagocha kokoreka gororoki nari eri gesuri ekigagoraki ekera baikaransire batebire bakungu murategera muibu taria gwago chikuri umusacha ogokogendereria ne kanso ya bagaka ego ikaransa ya tebanga oyo tegera oyo to go pinga taria biatu biare romwasariki ontia marengo kodigere libare chimbu chomo bare kogenda basaria mari akoreteki arenga ngokora barenge bitebani urenda sa ukinia sa ikekebeiga naende gari ko arenda buna buai onyo kore micheri wa mukae na arawo chakore ngaki aremi onye no yoretwa ori woko gororoki orete utaraje utwara abantu bangi oku nabo bari kuri kinono mumuro utarakora utaranya bamateri gendereriyo nada bakorora ntagera roiwe ege sakugisirete tagera bakuigwa nguji gusirare bamateri gukira mangana ayalire ewe ngombe koraki ngeriyo mu yes mbaro bare kogena babekeru yemba matu mbara bia ngwa obekeru yemba ma no dio kogendo yirororo tokietu kuri mukungu onagera obera idibaro ne kinguru kya kaereire batenga olingerwe bito bia ya karaki oseriwa ekere baita ya akori ngaki tigabe kururi embarari yitu onkingu kwana na mama emero biyo njarenge kale no mukungu onye ekanso yabalaka yekaransa yaraganga naye omukungu orio somusaja gocha kurwa acha gosoyo nyumba eri bochote umo wako oyo ubino kwa mochora agende mwarari mwamura mura hotel unga no ubino twakoraki twachora mura akogenda arugo kima aire moko ubino aire ororonga
umukungu lero nona nderu obokimanga musacho ngo ngandaro mujigete no mo ngani wote asi amasikani yaba kakabaria ngwa bwata kubori ho karanga na ende yuko mo hari gani ande muri okimo obo ando mokowe ano mokungu ori okima mobakowe mokowe aya no musacho oria ayo wakaranga okoira mo weto kuna abantu basikanya kare bono ndate ko batavinga ya ko ganda ne gente que está está kore bono yo ndate ko batavinga ina makubile ya bichire iga kocha asengejo tu atutumbire enjero mu bichara baraki twasiririe tio to gwe turutumba ntu abanyene no nyina makubile ya yankora gere bitware ingi bakakangwa kabare nyini onsi wakakaba barigiri impiriya una bon okonyora montagne mokitia bana kiranige mo isukura etaba kungu kiranige maraba kinyarukere nige maraba kiaruki mbere kiakakiri mbi mbere ba kwa jongora ngati awonka una no kunda miri mbere kuchari kuchimbira ichuo chiturutumba n'abararuwa bwangu nande bakora ngati ayana igo nataka ko bateria mangana agenda natabona iga ntu ali na yerusa kugiria mwewiro muno mushara ko yaniki oyo akolira ki oyo osiri na mugusi kibungu mune kenki agakirara si mune yenja agakirara biato mune limbia agakirara mbera kumwaro je baba abekeire gosi ya no akora ke obo suguni kwa ya akora ke esa ya no akora ke uchiara uchinde si bintu bire metallic mbia rakorora ki mbera iko basi kete iwati nankore ko batana na mbera ya mugusi une yo mwana njare ko genda na muti nyakia ngo une kirao chikonga da chianga da paka bata kana cho ndi muko mina manyeto mo iri go chinze bata na obali gere tinga go chinze no nyele mbera yo kakole mamundo kole mambera are kwa are ko mbare wakora mbare ko kwa na muntu mukaya ale mulito tare kuchikole maki mbe munyu weta ona mangana mukaya ale mulito tare kuchikole maki mbe musacho ya ruarete ose mukaya sorry mukaya ruarete musacho ta kwenda kole maki mbe Ahora jinsi jia ne jia eride anya ko wori koro asa jia ngo ikachira Tuwali ngana tuwataka kobeka muriwe abagusi tuwebeka kigarama toka nyoranga matanga nye pate tiae eti milioni ile sa mwarenta chichef usi hotel mwarenta kiangoki baji korosia makima makorangaki mulie tuema mama to kwema ande bwangu bwanga yanda korangaki achicha igama kweli gari koragere liko aminyoki kwa angwa tachegesa na omuntu omonene ngaki ariko roguno okure omuntu omonene okure asekenyoro ebyo bingora akora ebyo bali byaro gocha ya ontukana no nerangi yo mukubino wano se ko yo ngai yakwe mwezi kutonye mwake letibyo mukubino mwana wakata omuntu omonene okorera ngacho When you come home, you tell me that you are going to Dia mana sawa pera ke samanga na jinka. Yeah. Wasa maraisi na. Mongere tobeke trending issues. Aba gusi tweturu tumbi. Na ende kwema tori. Una nkokwana igante neina ebi na bichire chikoti goro yamaremo abagaka nabangina bisale ti omogusi
Monday na ko give evidence court as omomura akurwanira nyina moke ori konyo menyete naise mugaka asira mu mukungu gatatu umukungu nero rendira abantu abekyara nyina asirete 1974 oyu omomura maneno le 12 years ori mungu bono bago tena na batagete gutinde ko mugaka oyu kera asire no mogino yo konya bamenyete na okorete ki no ari That is the question. God is omogako na bwate nyomba e omogino na bwata samenye tuburangete omweri ngomoete noyo ekeromo okero gochikurwanirira segetondo ekero gochikurwanirira nyokomoke egetondo arago siemarene aragikerige nabo gotinde kegetondo atinde komoika ekeusi na keusi to gokegwa. That is what I told the court. Bali bataite ko iromo bere they can take it lakini omogino ya koreki atinde komo atinde kekerecha kyo mogako tone bana limoko ngana kama to siekere kama please onye mogaka osumongina ukule usumoji tari gotinde na masikani umugusi yagotebanga emekeyu ukekoranga Digo. No, ne vi pata que toko be pose mwanya ngaba. Emeke iwe ke kore ngaki. Ye kere to go tindeka. Twara konso ekine ba ko bata bine. Ketro aka ku. Isi kia buwe. No ko ora le ro baba ko kore ngaki. Okoyo. Origereri ero sitting room ya. Orare ko origerere. No mo kuna ero goja goku. Nera ave ku arigereri omwanchioya. Morigerera ni oko basakara go baro sakara. Que moi ya mona. Twakore irago. Chinse chibono ntagete ko komareto mo genio ito oto tegerete ritko yarero umugaka bwengencho ato kwanira ke igori kiaro rine kiara to semi ubwate semi akoraki semi omwabo atara acharende momura naranda ite introduce karate kanda introduce momuro bwanje teke gusi. I think we are adopting this because tota etaba gusi bago chakukwane kerto taiyo bago chakogendereri this talk akamokaba gusi yabo na kwaka gakuru kwa amenya woka yes ngai sei kwenye leba ya masawa totem tita kaisa biamole mugirume sentence morocho ndebate bana tata lente mwinti kuti bangombu basika sese batore bantu monya bange tiri kurukia ara Sam is my friend for a long time and I saw you 40 mwinti uchikale tata Nata Bigunda Rosemary for a minute. Chegoro Francis Omare, the director of Anointed Group Media, and also the chief agent to BF Zuma. Thank you. Como tu no materi, na bago kubangira matera, biasa. Na bakwani rimasi mbiyamore. Nile no koba gaiga, nchegoro Rosemary biak, ngoro South Migirango, Tabaka Ward. Bosinange location, Bosinange, not Bosinange, Bomonyara location, Bomonyara sub-location, Iringa village. Tato Minto, Hakuru Mugaka Frederick, Gisore, Kerama. Tata Bomino. Tata, bueno. Nigan chete eke usi, nade nigan chete culture, because eke rena ringe primary. Naga terira matera ya ito yeke usi. Akame ngagenda chingongo au nekere naso high school nkabango tera traditional songs and it made me ekagera ngaika Nairobi. Yani ngabana mogoko because I come from a very humble family. So ekere tu atereta matera ya folk song paka nkanyora tuachire Nairobi Nationals. Yani to me ina writing a name milestone. So ninganchite ebintu bya usi nebintu bigata baka korunka naboko woki bwe chiororo the ongessas
mogendi na igumo kwana obokobwa nembora ari bondari ongesa Wechombe. my brother no anyu omete ko bondari babu mo chama they are my in-laws obana bana bairi barega nchini gondo material gospel I've sung for the last 16 years na ndento wate studio erari nyangena egokora gospel na even the traditional songs. Director Obino a project nere to bwate korukunga songs of my people. Amatera aliye koro araf behind it we are doing the history. Nganki yeko inki agerete bakatera amatera yi. Igobona maybe chinga kina chigenderete konyo gosuka. Ntochiche through Obino na bari na rorira ari omwali mugari tuichene ntutomanye zaidi. Tima itiko se gotera nari ngona. Tuange unge kemo fio Moscow masonye ni debato. Kovia. Kovia kangere. Before ntaratera asensemo ya gospel ninganchi pego segeta bali bagwansa bono ntobwate initiative to launch it last year korukunga Gusi Excellence Gospel Awards or GEG Awards na onomoro video bo kunacha chi talent ingala umbrukani osegeta chi talent chokusi erinde na into to wacha korwa uno bina tawanga maybe they are exiting na into to nyora bare bakogenda the gospel. So what we do go talk about award with the trophies and then we give them a certificate, we give them some tokens na bali bakorire bya kabisa bakor from humble backgrounds to avoid studio to abanacha to bakorera matera abo. So tigamba okunyogotera kwana kole na korete in the year 2014 ukori kwa gerete ngaike sigaikire ukamanyikana na actually go kanimera chi nchira. I have performed in the United States mara na chire 4 times. Ebu niweke hiyo song. In the year 2011, my dad Agasira, mwaka Frederick Gisore. So, Ekerasira, for the last, for 2 years,
matekero mugakasirire nando nyore nabwata abamura nando nyore konyetara ababika burungi abatira oborimo ono konyora konye mbebegeti yo bagwansa kumusana. So my mom na my brothers bagansa kumusana na oborimo bwitu bwagatu mara gatatu mwanya koigwai bogo atu mugambika ko beke yakone muko buka mabike iyo. So my mom yani akachandika so tukaba hat tukaigubobi so kerana ringe konye ko korekereriga konye ko chandika ngabona na mama chandika then ngasomege igitabu guse Biblia from the book of Matthew 29 Matthew 29 from verse 11 yoge endelea watawanga mchua sende walimu chandikete nande mo kora mare meiru yakora mo bugoriye gurube yane emesigo yane mse gurube yane nengusu ngarosyo gotero ku erinde konya ko bagokore mi my mom na bande bonsi bali bagwetere mechande especially abasubati kero konyora batigirwa baboraka igo konyore community abatakanwa basubati mbanya ko ba baboraka ya abataka abara kwamba abasata obe abatakanwa na somirere kibisiekemo nechintakana okonyora bago cha especially onyore nga omugako okure omongiro tigaire aba murabali barororo simaitinda abori liswali ryo bagaka mugako ngayaya asa maswali yari tuara ko linki ke kogera ekera bagaka bakure abani na bagutigara justice mbali ko justice igo konyora bago chayu barorumba bwenere lakini ekero mugaka ari moyo konyora abasikire ngira niri liswali ryo. Thank you gaki mogo koraiga tuara chire katsobose thank you. The last time we were speaking with Nyambane Pale Mwalimu Hotel Tobateranga, we need to hold such gatherings. Let's keep the conversation going so that our Nabaitu Nabara waits for posterity. Bikundo, I was looking for you. One another Nakonyori. Orosio Watera or commemorate such. Thank you and God bless you. Oh, wonderful. Very good ideas about this for the future generation. Thank you. Bueno, mwako magwa. Aya tata naye kwa bena te kongiste bono wachiri. Historia mwako magwa. Naye kwa bena te koreta te kala reta bitu. It's good. Ngai kibono gwakora. Yangele ndiasini. Omugaka omagwa oyo no mwalimu akorega sina omesa yulikana nande barenge kurara the same bed but in different hostels at Makerere University. So he has a rich history that I will explain. Lakini ngoto tediaro who he is nane kiaka lakini abu ati kutugereka eke nebita utumazo watwa asana hotel olero mungno mutangani kwa najama kurusi Awesome. Unaridi abuya. Nerengina. Oh yes. Come on. Yes. No, the first principal ya Kisii College. Iye Kisii Polytechnic. Nero uliko o kwa abuya Daudi Tamara. Umuhaka Tamara. Nero mutangana wa nero changete Kisii. Kisii no. Lakini ngareke deputy principal ya Kisii College ya Kisii University today. Kero tenga ba mwale na ba. So I has given us a donation of this. We give it to director. And this yes. marks something about history and preservation. These are documents that ora ikaranse wanurike what is talking about. Igemi ndebiko ligwa matanga mugo tukuta. Yes, because look at this. From Humphreys Hotel, this is a document that is going to be in book form and it has a story. A story, you know, we are documenting this. Na story yaba mwale go chakasoka, we gatuinyere, umugaka, Daudi, Tamaro, Abuya. This is beautiful. And when you have something like this in the stories that we are telling, please bring it. Ekenege sange,
kesange byoko nyakugacha ebire bito for preservation for future posterity ya bana baito kero tutakayo bawo chakonya batayana tamarumba alingo kuno bina nyambale bagarta ki balingo bagachake teke kagera toko nyora na inu mwezi sa chinde motabo aba bakaro this ones bago chakobisoma iga ebibiro bimbiro chiane ibiko nyako ko improve. Thank you so much. Buyamoni. Na ndo kaki mo wacha to era olero mutanga ni usiko nyore mas. Wow. Mama nyiginte. Serious things. Yes. Those are serious things and we are doing the stories. Buyamoni. Ono oyo Raila. Oyo gare the age-mate ya Raila Odinga. Wow. Kurabe ko tere kwa Raila Odinga. Abo kera nyora. We kama. Watere koro. 1 minute. 1 minute. Karibu. Weke kusioka tena como gaka. Weke ayo mikono. Weke roba tena. Kiswahili nakupenda, Kusini ngwajete, kando mwachome. Asenge I love you. Kiswahili nakupenda, Kusini ngwajete, kando mwachome. Sweet banana kiana kwenye naye kuliga. Sweet banana kiana kwenye naye ndanyete nama. Sweet banana kiana kwenye naye kuliga. Sweet banana kiana kwenye naye ndanyete nama. Bakeni tu modere na nyiro mwanchi. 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 Bakeni tu modere na nyiro Thank you. Muhanga, karibu. Masoge manene. Buya mono asama sikani mwange efe kunchika ucha. Ekero erikana asira. Iba te konya abantu bose baba manyitenga umuntu nyora asare nene ni. Na upole nyingi sana. Paka nyamba muraba mu paka bana baye nabo banga pole paka kaisoneka. Oigeta bakalia okogwa bantu no musani bwirikana igere common knowledge nga musani bwirikana noyo alright now igadote yani injira mwa kwani yake ngitebe gitiri tarenge tikokwana bwirikana ngiyantebe nga erikana tima itekero namo manyete. That time mtoja kumea na makerere yama nyiterikana sana ntuma idea stoya kumea na nanga rekiana igo ya ngumu sana kurukale inga kitu ntamba nyitekero busana bwa chake yana mojoini timakerere tarehe 24 Juni 1969 tukaba como 69 70 71 agasoka 71 nanjenga soka March 72 eka na mo joineti abagusiye umwa engake yonse to anga bagusiye I think saba ikana inche Professor Maranga Dr. Agata Gasani aba ya gorogoro John Omwenga kamanye mo sochoga ko na probation adingo na abiri na majibe temisoni mairura Yoto anabamba apana babere abasiki yonse ono eyine nguko ere background no ngese n'umwirikana ningo mate mopana n'umwaro renga yukanisi abantu asometera barabu
utoko genda saba Kenya yaba twaringi na Anyangi Nyong'o yaringi Professor Anyangi Nyong'o nero porte sebe diga ya edo dali masutieno Johnny Koech the minister from Bomet yange a hall meet ba mete nyumba yangu kumicho ba mete nongesa likane nyumba hiyo nyumba ina onyerera aso amenyete nere go so makerere nyerere ekarange gocha for a meeting makerere go so to address yango arudi koragera micho warodi ngana ngesa tari mu boke yango dina abantu bari ngaki abantu so abantu abadali masi nabo asomete nabarabu makerere ngaki yo abo Joseph Obonyo principal staffing officer leronge by hall meet ringa ya behind me abantu akona asomete nabarabu abantu babo bayike yes jena clock imbona clock 8 njoronde ke olkyaraira ya Anyangi Nyong'o dali masutieno Johnny Koech yosire because one of the routine akito ya iti one we are going out Erikana tima etinga kia bete no yeto enge close na ba kusia singe to enga bake Erikana na omo na ende tapo koba too close iga na menyete mikyo na njemenyete yango ku spirit hall yango ku north court but finally we ended up komenya rumwe yemo to kolare getande kemo to tegera country music okotera nkuri tuanjete na de to akotera bwango iga ekogera na on to rusite dieta abali bama ile kuruta baka bamwa ngo ngobulokeri kana kebabo ai kebabo lyabwite okotera nkwange to ngote ikiwenge otera ase country music kwange to ngotegerera nga like a bird on a wire, and like a drunkard in the midnight choir. Aya kibago, ngai kibago iki kuluika tera sasite ya butuku ikine kibago. Ne na bad no wonder na bata a lot of affinity ne nyoni. Nyoni riro nda wire. Ewa no mulo chibunerende ende were ke lakini ewa nyoni tenina auto kumanya se you bounce to next ono ikana kwa kumanya sajino kumanya inali chajina amerikali London yali tabakali kende but mainly ekara around abantu banje kubona onye tuma iterikana asali bolio magwa aserikana umuntu wende kumanya aserikana bako moyo to ate segi nabantu abamuhali bagatema nabawulire ngo nabawulire likana lakini nabo bamanyite nelikana nabawulire it was in safe hands. I think that's one thing that they've taught elikana na kolete tabaka ikaba my second home abantu batabaka banyanji to ugana kino mwaro moyo na izenga ba adopted kabo muhali umuhali na ontali ko ukirugu na tena na yo we koromo ke ni uga jite to kai kerugu na ba ko mo ke tole ko mi kerugu njibanga njiba to koranga injina njin ta gitingo kore yo te no ngasa ongasa yentu ke da tele ya chire pe ndi na to ga ruma kerere to ga nda so bata ba ka to da se to ma choge ta tele ga ibuli ga kerugu ga ngeta ba agatira go chimagenje se to 1914 igo nga kutu engange na babo ngesa angega babakaga inche baba no mubasi igo na maendo ngata manga bo basi na machoge asingi tataru machoge le taron ngale go disikawa ngana chini ngata manga bo girago umagweli tungo tumia ne lia abaige ise so spito moyo umaguyo garenge kasi ni asokolo yana ari bumwiseke umaguyo akababu mumura igo umaguyo ni lia bogirango boige omo ina ne kaya konyona ongesa bungirarume bosinange iringa naende nkanyora ina inche magukuru ne bungirarume bosinange umarongo bungirarume mogendiga igo nande to de dia manyinga no ngesa de ege to ayo discovery ona dia nguri ro ngesa ningo ongesa
Ditane to anjan asingin to for what te birenga di bimo. Ongese was a deep thinker. No matter aba mwale na bangaini ama ene ngesa no mungaini ulenge. It was a deep thinker. Aba mwale na bangaini. Yane ko jori di kabiri ko jori ko jori di kabiri no this more matter. Igo ongesa no muntu lengo mungaini. And there are very few people now coming across flying up bangaini. The state ya yongesa Erikana iga menye mwegura bata menye tena babuna abantu asomete no Erikana mbarabyaba. Erikana ya lived a simple, humble life. Ndi monaro chongesa ubegete tai. Evita na nyore te moyoka. Erikana tu aire come chinde ti metas chiachire, io calisinje te bege tai ene ta ka teki. Tabe ge ti tai, ti ma dinga kimanye fote ye eride mo tu ale ko manya Erikana. Dai bono. Ngame tu akiri go sindi. In the 80s, bono mo to abeira ngabaga. Ne to akiri no in Erikana. Erikana was my confidant. And I was his confidant also. Imanye tinga nyano mosani go twa ngo mosani adi kenya le rube tin soma. Na inche go ngo. Igo ngeza keli abgato bobisi na inche na abgato bobisi. No anyamla tu abenya komo ongeza tabga Erikana tabga tibeza chiaye na inche timgo tibeza chiane. To ko boli Erikana ngache besa nyo ko nyo besa yo ko boli otumie bioka nyo ko da mwaye no bo kimu wisi bi uta ko agera tari ko boli na kiko se o sabobo kima. So we were so tight. I can only compare ongesa with my eldest brother Jafet Nyakwaro sete nere tabwa te mwana oye na nje tabwa te mwana one se besa chia ni chibesa chia ne Erikana na rugi diste kwede kiwango kia kuye kasa abasani bane boss to abela bara. So Erikana moke was so simple. Enyumba menyete Erikana enyumba agajite gusine karange umwana w'isukuru nera agajite nera gochia amenya pakomo elio. Erikana tamete nyumba yo gukumi. Erikana tabe timote mwana ukagire ko bumutenenku iga menye to bugima wango ordinary atabwati ngendo kende kenene mora go se legal maro kana abwate gali go se ali 70s for a very short time ogesa baba menye wo maturwa otu mo do so mete makerere ngakidia indu to represent ba okibaki makerere. Imagine ke umuntu udar kaliba amenya atabwati just a symbol that will pass. But come on, you know, I feel like this is when I do it, I go innocent. About I get busy with this work from morning until evening. Yeah, no, tabwati mangamange soft spoken. I want to get I got take a rosy my ego or one of very little or comment very little. Erikana, though he was not very religious, but he was deeply spiritual. And he loved God sincerely. Erikana ancora kana tanti tiaba. Erikana ganti tabantu. Ange kilumu ka ya bwate something ya kwa di mai na person na do manja na do uteba como promote. Mona abantu bamwabo abana bamwabo kasi nisibaye kiangu abantu abonso ngesa abone tina abantu bamwabo na ndi it's characteristic of waba mwali mono mwongesa abantu batabaka na abantu banjita abantu bamwabo akomenya kwene yankuri ngoteba iga ongesa we were friends for over 55 years, very close for that long period. We shared our bed, we shared a lot about the music, we shared a lot about church affairs and church philosophies and doctrines. Ongesa was simple and humble. Ongesa was highly philosophical. Ongesa had the time for everybody. Ongesa had time to spend with the person. Never share a lot about life.
I think let me come to the end of the Telangaki. Ongesa allowed to make people great, but not rich. Even you expected in the Ghana Pavesa, you are in for a rude shop. But if you wanted to make it great, it was available for you. Ongesa, that's why in the project now 12 nekana and Guagatero get Western and also now colleagues, he had to donate something to do something towards a project, towards a public project. But the common anything in Myanmar, so we have lost a great man, and God, I'm sure, what the legacy has left behind will live for a long time to come. Thank you. Oh, yes. Okay. I cannot go to my career. Ngaba posted it in Yamawa St. John's, Yamawa. And I report your authority March 1972 against my wish. But shortly after, in 74, I was appointed with the Kobe principal Nduru 74. James Kenanya and Rio Kido. James Yakana complain and Rio Kido Seito, and I then do record the PDA, but I'm Jamaica. I declined to Koenda, and the Koyana was son of school, so I was very comfortable at Nyabawa. But shortly after 75, I made the first deputy principal of Nyabawa St. Joseph Nyabawa, to Akaramatem to Gatana Usiengima. Mogadia Gatambe principal and Roga Tagambo Mukato Repair, and Genoma is from head to toe. Oh, wow, we know where's the deal. So, shortly after that, Gagenda very briefly, after that, Gagenda Iterio, after that, Iterio committed the principal. I was supposed to be principal. I got a financing principal, Kabakoli, resigned from the government, got a mission, for a few months, about 3 months. The last education secretary of South Kenya Conference in 74, and the first one of the conference, and later on youth director. Wow. So that's where I worked in the church, and I resigned as a church worker. I'm now the chairman. I've been the chairman of retirees pastors, retirees who are pastors, and now I 3 terms. And after that, I stepped down, but now again they are forcing me. I'm still the vice chairman of pastors who are retired. In the hour of see at the Masai. Thank you. Thank you so much. Bono igo tokurangirio mwaka nunda kuruta United States of America Monchali atebenga na enjo ili tuko aba mwari babo chaya bangai abangai ni bazo tena ose na kiembwe karibu. Just a moment. He's giving us the photo of thanks and then your questions. Nangina, nangina. Bueno, kaga kwa mtu kwa somete na nyo. Wanjuma mwana na pakwa ni mwezi ya moyo. Yero moko monente bocha botambe na ende kwa mwezi ile. Mkambo njali bongea kuma sana mwa monoji.
nyumba ya gisemi ikene ngeringa iga nekere mwate bangobo babasore gitaigo isira kama ngeti andege tonje bana kateba litangani zitaye gushie ngima tubwate indagere ngiye gwetaninga bari mubwata abana baino igento motama ngetinkeringa onyerio marike kare nyomba onye motagete kogoka njuga ikaransa agaro nyangete kiare nge nyomba na mama jana kiare kiagere pero kori nchungumbu igere mumro minto gaiga Moses tete ko endra kumwakira mbia mono eso gotoreta amo oiga otokina tamo nke godia kama tole igento kena nje karangu akikoro to bia ne rangi inkomo kira ngira etio motora yako igombi yamono na basani wali bane bagato batoteri ndiamono tigomo nagendera kabera mo naive na bali bane bonse bago chara igo yendera bali bane motamanyiti iga to kombera na tichigata na limo abuno ko rangire omo kubio ali tanga ni bona muna aye ko igu ndita kwani ke songo pa is nigga songo kwan ndake ko ni ndita tigare go we are here every first Saturday of the month. We've been doing this for the last 1 year, and then we are speaking to those who are basically online. We're coming to you live from Humphreys. The other thing that I also wanted to plug for those of you who are in the US or in the UK, I know we have a global audience. We do actually have great facilities over here to do cultural weddings. So our dancers here will basically come in and welcome you and dance for you downstairs. We have sculptures that will commemorate your wedding, you know, any aspect that you have. The other thing is, though, there are some people who live in Nairobi who say this place is very far. We now have the capability of landing 7 helicopters next door, and this is not a myth. We've been landing helicopters here almost every week. So we do have a capacity of 7 helicopters. On the other side, you come in, you check into Nairobi. From Nairobi, we'll transport you here. If what you need are just about the best spirits, we have some here. You know, we have LVMH, you know, we've partnered with them. And anybody who needs anything from Harrods, we can get those things here. You're going to be able to make this so what I said. Thank you, Mogisange. Thank you so much. En comieria ya motrigo. Ome, karate kantaria. Moga kongesa. Anje no mohanyo no wengi. Uchile kwa kanyomba. Ikisango kore kwa na abana la. Eyo. Bakira moro ndo. Na biaki uchile ototeri. Tadi limo, tadi kamera tadi kata. Uchile kwa kanyomba igo ministry ya ile ministry ndio moga ndo kamera. Biamono. Thank you so much. Aya. We are coming to an end of today's talk at Humphreys. We are inviting you. This talk is under Kyonganyo Cultural Organization. We are members. It is a cultural organization. And you, if you feel moved, if you love culture and anything to do with us, kindly we request you to register and be a member, even if not an active member like us, but you are an active member in the sense that you are contributing so that the activities we want to do and run, you feel part and parcel of it. Inakuwa nige songo, na rio na uguo kabara iku. Kiagera, ikuwa nige usigioka, bako iku. Ekenege sangyo. Tuachakire kutatera ma tarinche tres aranga ye tres aran Josephine tenena ma wo mondo mutanga ni oyu. You are free to register. Registration is only 500 to be a member. Naende bintopi kone kuruona amange tora gotebi agendrete gukorekana gwetera ase egeikaro kyogotatera na kurenda
na kuinyoria abantu ikigusi wanje irweso yeime onye kore ningu naende igo ntokwana igo kuigu ogenda nki haya inchwaye ntoliko saba kende ekerugocha na gototegerera lakini ekerotege tokore binde na nunda buna bago tebana na babache bara baguri bantu babiri batatu na bora nyoro gokonyora that opportunity because you are simply a member buyamono asogo ntegerera mutara aborie maswali twekirange no mwerio kongo kora bono naboko endaza chinde chose lakini obwate ri swali yeigweta bagaka baira nerikende niroroiga naboko bori amaswali namaroro naro ntonya manyite naboko bori igo registration kiagendrete naye koigwete tubekere obokano noyo bwate ri swali yabo omonde na kwa bwate ri swali bebire etilinko egumone aya toeba no tagete ko basimora oyo bwate ri swali tagete ko basimora onye ko bwate ri boria elira kune kende yo stu akwanera onye to bwate borio gosie katole asogo tenga kidogo tu omutinyo yowoto komuna kabiri ntobwate eshera y'abaana baito barimu arukiri gose bagoji kwaruka batorokere ebitende byose mwana tamanyitie konya mwana warukire n'egetanda kiange nakororeki amenyete mutangasire abantu efomu yasokire ukwira oapply abana bao bate abakora ngaki borokereribwe ikinakina kubainyoria nokora egesto uko nekimia isano turayo kwana naye kwabe memba yere ibere 400 200 epepi 400 200 ukwera register 500 ukwera register nekimia yenga saa nayo kobe member wachitini kutano wa decide muri rema ya yomba ya agajiye cultural kutano mune ya bana sewo te kobe excuse me. The baby number here 400 200. Account number here 2 999 baby number here 400 200. Account number here 2 999 777. Yani 2999777. Inere kurupe people number nine boko yourself for 500 shillings, and then on 16th of this month we are going to launch the Kisi dress. Not launch as such, there will be a competition on Kisi dress, and we are going to have an event in the morning. We are going to recognize Moses as a hero because he was awarded by the president. That day on 16th, and it's likely going to be a youth day. It will be a youth entertainment day on a Sunday outside there. So we have done the adverts. Go home, tell them to come. The youth, the men who are coming here for mentorship, are from those ones who are 13 years and up to those ones who are 35, because all of them need to be mentored. Men who are above 35, even up to 40, we are wondering,
toyo tuba uturo for 5 days maikubuya mababa kusi. So any question? Yes. 19,500. 19,000. Yes. It's a serious teaching. Kuragaran koro, kosombu koro, and most of them are young married men who we are going to guide. Some of them are just, they are in high school. We want also to guide them on men. We are guiding them. Even recently married. Yes, even recently married. Majority of these are working. Some of them are working young. Another question? Swali ndoro. Sonya ndio tukatoa ndoro muziki. Asegesonga elavi, Kiswahili nakupenda, Kusini ngwanjete, Asegesonga elavi, Kiswahili nakupenda, Kusini ngwanjete,